Mbuo zuqc seix daaih yiem jienv naaiv norm baamh gen. Ih hnoi ziangh jienv maiv hiuv njang hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi maiv hiuv guei seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv biangh nqoi daaih. Ih hnoi ziangh jienv njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dauh biangh. Ziangh yietc zanc hnangv maiv lauh zongc jiex nzengc. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei maiv hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem. Oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh nangh mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh njunc jienv yiem. Oix biaux ndutv daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic, buangh mienh muoz doic yiem naaiv, yie mienh deix daaih doic jienv naaiv leiz-baaix muonz. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz gaax. Zorqv yietv oc, ga'kaeqv aqv. Zorqv yietv bun ga'kaeqv liuz yaac zorqv yietv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Lengc jeiv nyei ih muonz orqc, yiem naaiv 7 hlaax saeng-6, 2023 orqc. 7 hlaax 16 oc, tov zuiz, 7 hlaax 16, 2023. Liuz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Ga'kaeqv lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo leiz-baaix muonz mbuo nzuonx daaih mbuo aengx borqv jienv juangc hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac mv deix caamx nyei hoc-dauh lengc jeiv nyei ih muonz mbuo bieqc taux siang yietc norm hoc-dauh ga'kaeqv. Hnangv gorngv benx siang nyei mv baac da'hnangv domh hoc-dauh nor benx loz nyei, hnangv gorngv taux gapv-jaaix jauv oc. Mv baac se ih muonz nor se gorngv taux wuov caux jiu-baang. Yie hnamv daaih longc jienv nyei oc, jiu-baang naaic mbuo caux jiu-baang doic naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo gapv-jaaix nor maaih nzaeng qiemx fai, mbuo mienh heuc mv zeiz nzaeng qiemx, mbuo mienh waac heuc ndortv nzaeng jaax fai, da'hauv jaax fai hnangv nor, yie mv hiuv duqv joux waac laaiv hnangv nor fai zeiz saah. Zeiz lorqc, da'gorngv da'hauv jaax fai maiv bieqc hnyouv jaax oc. Naaiv ih muonz mbuo nzuonx daaih aengx buangh doic oc, juangc jienv orqc, hoqc hiuv nyei hoc-dauh se gapv-jaaix caux jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mienh muoz fih hnangv nyei orqc, bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, aengx juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic. Lengc jeiv nyei gapv-jaaix caux jiu-baang doic nor, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic orqc. Lengc jeiv nyei mangc gaax dongh wuov yiem jiu-baang gauh maaih la'nyauv jauv camv deix wuov fai orqc. Hnangv naaiv nor liuz mbuo bun qangx ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz fih hnangv nyei oc orqc, mbuo a'hneiv zipv fin-saeng oc, bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih liuz aqv, yaac aengx mbenc jienv Ging-Sou daaih taan bun mbuo orqc ga'kaeqv. Zeiz nyei, laengz zingh ndau wuov. Laaih yie buatc fin-saeng zuqv ndau wuov lui, ih muonz mv zeiz hungh hec oc. Fin-saeng zuqv duqv nzueic. Zuqv jienv wuov congx jienv mienh, congx jienv congx benx mienh lui aengx maaih, ninh mbuo heuc nyungc ga'lauv-mbatv nor oc. Ndoh jaang nyei wuov kuaaiv wuov norm ga'naaiv yaac congx jienv mienh congx gengh nzueic haic hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz liuz aengx taan deix haaix nyungc fai oc. Lengc jeiv nyei ih hnoi zorng duqv nzueic haic, maaih deix haaix nyungc lengc jeiv nyei yinh wuic fai orqc. Oc, yie mv maaih haaix nyungc lengc jeiv laaih aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo benx mienh nor, yie zoux zoux haiz oix mv daan bun yie ganh jangx taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo benx mienh, yaac duqv gorngv mienh waac benx mbuo mienh mv fingx. Liuz nor yie A'hneiv nyei oix taan caux mbuo gorngv Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei, mbuo zorng-zei nyei zorng-zuqv naaic, ndau wuov lengc zoux bun mbuo mienh lengc jeiv nyei, ndau wuov nyei, zoux bun yie ganh jangx taux naaic liuz yaac oix bun mienh muoz hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc jorm hnyouv a'hneiv Tin-Hungh mbenc mbuo ceix mbuo daaih bun mbuo benx yietc fingx mienh, dongh norm eix leiz hnangv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. A'hneiv zipv fin-saeng aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz ga'naaiv yiem naaiv ziangh hoc oc, mbuo longc diqv dienv ziangh hoc buangh daaih mienh muoz oc. Mangc gaax yiem naaiv maaih mienh muoz bieqc daaih samx dauh nyei duqv caux mbuo buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo oix longc qangx jiu tong caux deix mienh muoz. Mienh muoz aac, jiu tong deix fiev deix nzaangc daaih oc, bieqc daaih bun jiu tong deix oc, bun hiuv deix gorngv yiem haaix norm jiu-baang fai oc, liuz zoux deix hnyouv gong-bou fai ih muonz nyanc hnaangx caux hnyouv yaac duqv nyei oc. Oc, ih muonz nyanc hnaangx caux hnyouv orv hnyouv lai fai oc, jiu tong deix buangh deix doic oc. Hnangv naaiv nor liuz laengz jeiv nyei ga'naaiv ih muonz mbuo gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc mbuox deix gorngv yiem haaix norm jiu-baang oc. Ga'naaiv yiem haaix norm jiu-baang? Yie yiem Sien Lorh Iu-Mienh jiu-baang oc. Sien Lorh Iu-Mienh jiu-baang. Nyiec sin fin-saeng ni yiem haaix norm jiu-baang oc? Daaih, yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, yie mbuo jiu-baang se longc benx Janx nyei mbuox weic zuqc oix zuqc zoux sou bieqc hungh jaa ndau wuov, bun ninh mbuo zieqv duqv liuz yaac bun maaih maiv lorz leiz nyei guanh. Hnangv nor nor ndau wuov nyei, yie mbuo nyei mbuox heuc Mien Evangelical Church, se benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang yiem naaiv Seattle, Washington saengv. Gorngv liuz la'kuqv loh. Hnangv nor meih ni, meih yiem haaix norm jiu-baang aqv, meih aqv? Yie yiem Namh Lungv jiu-baang oc. Namh Lungv jiu-baang yaac zeiz, yiem Huih Naaiv Nyiuv jiu-baang yaac zeiz, weic zuqc yie mingh tengx i norm jiu-baang oc. Nor benx i norm jiu-baang nyei mienh oc. Nor mienh muoz, mienh muoz, jiu tong deix oc, jiu tong bieqc daaih mbuox deix gorngv mbuo yiem haaix norm jiu-baang oc. Laengz jeiv nyei ih muonz mbuo gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang nyei jauv ga'kaeqv. Gorngv taux jiu-baang, yie mbuo jiu-baang mv baac horpc zuqc maaih gapv-jaaix hnamv daaih yie mbuo jiu-baang maaih camv nyungc nyei oc. Yie mbuo jiu-baang mv hlo lorqc, faix nyei mv baac maaih hnamv daaih zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Lingc jeiv nyei mienh lunx mienh wuov baan caux mienh gox wuov baan naaic za'gengh horpc zuqc hoqc hiuv nyei zungv mbuo ninh mbuo gorngv ih muonz muangx oc, meih mbuo oix zuqc muangx nor. Hiuv duqv jangx duqv maaih ziex dauh mv bei oc, ndau wuov maaih ndau wuov mienh gox mienh aengx caux ndau wuov mienh lunx mienh wuov baan naaic ndau wuov fiem-fingx naaic mv nangc fih hnangv yietc deix. Fiem-fingx mv nangc fih hnangv yietc deix. Liuz nor nzunc baav mv baac haiz maaih, haiz gorngv haaix jangx maaih mienh gox mienh mbuo ziex dauh mv baac haaix jangx gorngv maaih waac nyei nor, hnangv nor, zuqc heuc yie duqv gorngv mbuo gapv-jaaix yiem haaix dauh. Laah, naaiv dauh ndau wuov mbuo zipv deix mienh mbuox oc laah. Hnangv nor dauh ndau Dangc Orn oc, Dangc Orn ninh gorngv, baengh orn muonz oc, zorqv yie buo dauh fin-saeng oc. Ninh gorngv laengz zingh oc, dauh Dangc Orn. Ninh zuqv jienv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih nyei lui nyei lui-siqv wuov. Caux dorh Meix Zou oc, Meix Zou se jaax ninh heuc daaih gorngv heuc mbuo daux gaux nor, daaih yie mbuo daux gaux mbuox meih oc, meih gorngv meih ndau wuov zaux mun nor, gorngv yaac jiex jaaiv mun cuotv ndiev zaux wuov, kouv nyei nor oc, se deix mbuo laengz zingh, deix mbuo daux gaux mbuox meih. Caux dauh Lungh Fuqv Lungh wuov jienv naaiv, yie naaiv laengz zingh oc, laengz zingh caux dauh ndau wuov Zoih Linh oc, Zoih Linh aac yiem naaiv, laengz zingh oc. Caux dauh Panh Meix, caux dauh Fongh Zanx, Fongh Zanx Dingc Fongh, Dingc Fongh nor, dauh Saan Daqc Saan, hiuv duqv mbuo maaih mienh mbuox nyei mv baac hnangv daaih mbuo longc janx-zei mbuox nor, duqv hiuv dien oc. Se caux Dangc Meix oc, Meix Ndienc nor, maaih dauh naaiv hnamv daaih hnamv Meix, Meix Maix mv bei lorqc, Meix Tai mv bei, yiem Janx-Laauv mienh muoz, buatc benx Janx-Laauv nzaangc, haiz zipv oc. Caux dauh Leiz Yauh Zunh, Leiz Yauh Zunh. Laaix mangc mangc gaax maaih haaix dauh fai zien-zien nor maaih camv dauh nyei laaix. O, fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv zanc ziuh zeux oc. Liuz caux zinh dauh jaaix zinh bieqc ndaangc nor, yiem jiex Laauv Sipv, วราพร แดนเทิดชัย yaac fih hnangv nyei, yiem jiex Laauv Sipv. O, naaiv yaac orqc, naaiv dauh dorc fai muoc orqc, แสงเดือน orqc, yiem ndiev กาญจนบุรี oc. Yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo naaiv dauh muoc dorc fai ninh yaac orqc, koi hnyouv oix daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh caux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh. Longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic แสงเดือน orqc, aengx caux jienv naaiv dorc Meiv Zou yaac fungx mbu'ndongx nyei daaih zeiz nyei oc, nyei jaaiv mun orqc, aav dangh daux gaux weic dangh oc. Orqc, hnangv naaiv nor, haiz gauh se cin orqc, yaac duqv bieqc daaih, maaih yiem naaiv aengx maaih Dangh Orn oc, Dangh Orn yaac aengx duqv bieqc naaiv daaih. Liuz aengx maaih Leiz Yauh Ziuh oc, Linh Jaux orqc, เชิดศักดิ์ oc, เชิดศักดิ์ แซ่เติน yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Mbuo nyei fan club daaih loh, ga'naaiv ชมพูนุช oc, โครงลาน ส่งเข้าประกวด orqc. Laaix za'gengh naaiv ndau wuov, maaih dauh yiem naaiv ndau wuov, mv dauh Dien An fai Dien En fai ndau wuov, wuov dauh muoc yiem Lạng Sơn wuov, meih jangx duqv nyei saah? Maaih dauh muoc yiem Lạng Sơn dongh bu hnoi ninh daaih mbuo Taiv deic wuov, wuov dauh muoc lunx nyei wuov dauh wuov. En, En orqc, ninh mbuo heuc En, En, Dien En, En aac, dauh se gorngv Tin-Hungh dorh jauv nor, aengx maaih mbu'ziex hlaax nor duqv buangh doic mv bei orqc. Ninh mbuo yiem ndau wuov Lạng Sơn jiu-baang, Bắc Sơn, Bắc Sơn jiu-baang, Bắc Sơn Saengv, Bắc Sơn Saengv, Lạng Sơn jiu-baang. Hnangv nor se gorngv mbuo taux oc, se gorngv Tin-Hungh dorh jauv nor duqv buangh doic. Ga'naaiv yiem naaiv Bắc Sơn yaac dauh orqc, พันตะกวย gorx yaac duqv naaiv bieqc naaiv daaih orqc. พันตะกวย yiem Bắc Sơn fai? Zeiz nyei oc, พันตะกวย mba'hnoi ninh bieqc naaiv zoux zingh ginx orqc. Dongh dauh jangx duqv, jangx duqv. Aengx caux dauh ndau wuov Yienh Henv Lingh oc, Yienh Henv Lingh gorngv a'hneiv duqv buangh, zeiz nyei, a'hneiv duqv buatc meih yiem naaiv lorqc, duqv buatc meih yiem naaiv bun benx yie mbuo hnyouv qaqv la'haaix. Caux dauh Meiv Zou Paanh oc, Meiv Zou Paanh gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc, a'hneiv duqv buangh yiem naaiv, se zeiz nyei yie mbuo a'hneiv nyei oc. Aengx caux dauh Jiem Li, laaix Jiem Li daaih taux loh. Jiem Li naaic ninh mbuo, yie zanc-zanc jangx ninh mbuo mv duqv hingh ga'naaiv nor beiv. Zien-zien ninh mbuo mv baac ninh nyei mbuox heuc Jiem Fin. Jiem Fin. Orqc, Jiem Fin orqc, Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin, Sai Li orqc. Ninh se Jiem Li, Jiem Fin aqv. Ninh gorngv, yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Zeiz nyei, yie mbuo yaac daux gaux weic meih camv nyei oc. Muangx Fuqv ศรีประพจน์ oc, yiem คลองลาน ส่งประกวด i dauh loh laah. Naaiv mangc gaax meih buatc deix dauh fai. Ok, naaiv oc, a'hneiv zipv oc, dorh Yienh Hendrik oc, dorh Yienh Hendrik yaac duqv bieqc naaiv daaih gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo baengh orn, Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun camv-camv oc. Dorh Yienh Hendrik gengh jorm hnyouv haic, haaix zanc yaac bieqc daaih mbienc mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih caux jienv dorh Meiv Zou Paanh oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc, a'hneiv duqv buangh yietc zungv mienh muoz doic oc. Liuz wuov muonz dorh Meiv Zou Paanh yaac laengz zingh daaih gorngv laengz zingh oc, daux gaux weic ninh nyei m'jangc dorn wuonh waac nor wuov oc, gorx dongh ndorpc cie wuov, cie zong zuqc wuov oc. Liuz ih zanc longx deix mv baac aengx dangh maaih wuov mun naaiv, maaih naaiv mun oc, aengx nor aengx buangh jienv nor yie mbuo jangx taux yaac daux gaux weic nyei oc. Aengx caux naaiv dauh gorx oc, Fuqv Waac gorx, Fuqv Waac gorx se jaaux yaac duqv bieqc naaiv daaih. Se gorngv jangx mv dorngc nor naaiv dauh gorx yaac zong caux wuov benx yietc dauh fin-saeng yiem wuov Richmond jiu-baang oc, yaac caux fin-saeng mbuo oc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Liuz Wan Naa Saeqv Deix gorngv yie yiem Naamh Luqv jiu-baang oc. Nor Wan Naa Saeqv Deix ih hnoi yaac duqv a'hmuangx yie faaux jiex Naamh Luqv jiu-baang mingh bueix jiex liuz ih hnoi caux jiu-baang doic zoux leiz-baaix. Ih hnoi yiem jiex laangz duih mbiungc ga'kaeqv, duih mbiungc camv nyei. Yiem naaiv คลองลาน, yiem naaiv คลองลาน, yie jangx taux ndau wuov yietv doqc buatc ndau wuov Jauv-Bun Nduqc ninh gorngv ninh yiem คลองลาน, yiem คลองลาน, mv zeiz yiem คลองลาน. Yiem Se Lorh mv duih laah, yiem Se Lorh mv duih. Hnangv gorngv buatc ndau wuov haiz gorngv buatc lungh hmuangx deix lorqc, mv baac mv duih. Laaih ndau wuov maaih norm, maaih deix waac cuotv mbuo mienh heuc ข่าว naaic heuc hingv ga'naaiv. Maaih fienx cuotv yiem wuov TV, wuov TV fai oc. Naaiv gorngv maaih domh nziaaux oc, maaih domh nziaaux domh mbiungc bieqc. Hnamv daaih ih hnoi fai njang hnoi nor zungv taux ndau wuov Janx-Zei deic-bung aqv oc, wuov jiex baqv bung wuov bung nor taux aqv. Ninh nor mbuo nor mbungh jienv oc, mbungh bung nor duih mbiungc hlo deix nyei. Hnamv daaih maaih mbiungc za'gengh bieqc m'bung saengv. Nor duih mbiungc hlo deix nor bieqc taux Janx-Laauv deic, liuz aengx bieqc Janx-Taiv deic nor se hnangv gorngv taux leiz-baaix faam nor se daaih bieqc Janx-Taiv deic mv bei, ih baaix faam leiz-baaix feix naaiv. Naaiv hnamv jienv maaih mbiungc hlo nyei daaih oc. Naaiv se ndau wuov hungh jaa bungx fienx cuotv daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor, mbuo mbungh jienv oc, mienh muoz, yiem Janx-Zei deic-bung, yiem wuov jiex baqv bung mbuo maaih haaix nyungc fai hnangv nor, haih waaic fai hnangv nor, mbungh jienv deix oc, domh mbiungc oc daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor gorngv mbuox tongx mienh muoz aqv. Liuz maaih ziex dauh nyei duqv fiev daaih jangx mbuo naaic gaax, ih muonz lengc jeiv ih muonz mbuo njaaux gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang nor, naaiv gaax mv dauh ninh fiev gorngv, Yie yiem Hueic Lekv jiu-baang oc. Maaih deix gorngv fiev daaih gorngv, Yie yiem Krong Raan jiu-baang oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih deix gorngv yiem Naamh Lutv jiu-baang. Liuz duqv fiev nzaangc daaih oc, bun taux mbuo jiu tong caux mbuo camv dauh nyei. Laengz zingh oc mienh muoz. Duqv ziex dauh nyei duqv jiu tong. Ih zanc mbuo aengx maaih oc, maaih Zatv Ba'ndoqc nyei, Zatv Ba'nziu oc, liuz bun mbuo oc ga'kaeqv. Laanh naaiv ndau wuov yie ih zanc yie duqv buatc nyei dorc yie naaiv, nyei zien dorc oc, dorc ninh nyei yie hlo dauh dauh yie zungv mv nangc duqv buatc ninh buatc yie naaiv. Ih zanc yie buatc dorc yie naaiv, dorc longc hnyouv oc, duqv buatc meih yie naaiv. Ninh yiem jiex Lambaang, ninh Janx-Taiv mbuox naaiv heuc หาดไทย ป่าดงภักดีกุล, baac ninh ndau wuov benx nyei dorc heuc, ninh heuc Muangx Zou oc. Se longc hnyouv haic oc, duqv buatc dorc yie naaiv haiz benx hnyouv qaqv. Liuz naaiv maaih dauh ดาวดี oc, ดาวดี มหาชัยทรัพย์ oc, ninh gorngv zorqv yie fin-saeng oc, aengx zanc dauh สรพงษ์ เจริญปรีดานนท์, yiem naaiv 10 laangz oc, laengz zingh meih. Aengx caux dauh ndau wuov Bungx Waanc Dien oc, bungx hnyouv qaqv daaih. Ciqv Naix, bungx hnyouv qaqv daaih. Caux dauh Jiem Mun Mienh, Jiem Mienh jiu-baang, yiem hnangv daaih benx Janx-Zei mienh muoz. รัชดา อรุณชิติ yiem naaiv laengz zingh oc. Yienc Laan, Tiem Mi Laan nor. Feix Fin dorc yiem Korv Laan ninh gorngv zorqv yie oc. Yiem Baav Maiv Naau, yiem Baav Maiv Naau. Naaiv mangc gaax daaih bun deix ziangh hoc meih. Ok, hnangv nor nqa'haav laai mbuo zipv liuz oc, naaiv nzunc mbuo bun qangx fin-saeng daux gaux weic deix dien oc, daux gaux weic deix mienh muoz caux yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei ging, hoc dauh oc, gapv-jaaix caux jiu-baang. Laengz jeiv nyei maaih dauh dorc heuc Meih Zou oc, ninh nyei jaaiv, mv jangx gorngv gox jienv mingh jaaiv, ninh mbuo heuc gorngv กระดูกเสื่อม nor oc, hiuv duqv mienh waac hnangv nor gorngv beiv oc, กระดูกเสื่อม jaaiv mun daaih liuz, njiec ndiev zaux oc, nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc, daux gaux. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, mv gunv yiem Taiv deic fai Janx-Laauv, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic, ih muonz bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv fai nqa'haav aengx daaih bieqc daaih mangc nyei orqc. Mv gunv yiem naaiv Facebook fai YouTube fai yiem haaix yaac zeiz. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz orqc. Hnangv naaiv dauh Gauv Sai Cin gorngv, Yie yiem Mungv Sing jiu-baang oc. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv naaiv dauh Feix Zou gorngv yiem Naamh Lutv jiu-baang oc. Dangh Wuonh Fuqv yaac duqv bieqc naaiv daaih gorngv a'hneiv zuqc buangh fin-saeng mbuo orqc. Caux jienv Jang Cin En gorngv, dongh jang mbuo gorngv taux wuov ninh mbuo Cin En ninh gorngv a'hneiv haic orqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo jangx taux yie yaac bieqc daaih muangx fin-saeng mbuo nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor. Laengz zingh nor, laengz zingh oc mienh muoz nor mbuo juix norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng daux gaux weic deix orqc bun nyei mienh muoz caux jienv yiem naaiv dongh qiemx zuqc daux gaux nyei hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv duqv maaih buonc aengx yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac yiem mienh muoz ziex dauh nyei nza'hmien tov ndoqv m'nqorngv nyiemc yie mbuo ganh zoux faix weic zuqc yie mbuo se mv maaih haaix nyungc jaaix yaac mv maaih haaix nyungc lengc jeiv. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo, mv nqemh yie mbuo. benx Ziouv nyei bou, liuc leiz yiemc baav Ziouv nyei gong hnangv. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih muonz yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung, ih ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Canada ziex norm dorngx. Mv gunv yie mbuo nyei ziangh hoc yiem zuqc lungh ndorm fai lungh muonz zanc, se mv longc jienv. Longc jienv se Ziouv caux yie mbuo yiem, weic zuqc meih ganh bun ziangh hoc, meih ganh bun cun-ciou, meih ganh bun hnoi-nyieqc, yaac bun maengc yie mbuo ziangh jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn gorngv taux ih muonz nyei hoc-dauh, gapv-jaaix caux jiu-baang, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih dauh heuc Meix Zou Dorc fai ninh nyei jaaiv mun zoux bun ninh kouv nyei, weic zuqc ninh nyei mbungv maiv yiem zaqc fai yiem horpc dongh horpc zuqc yiem nyei. Nziex lunc nyei ziangh hoc maaih qangx duqv nyiex ga'naaiv hniev haic, fai zoux gong-bou hniev haic, gox daaih zoux bun jaaiv mbungv nyei jauv maaih mun maaih maiv doix-diuc. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov juix ninh nyei buonv-sin, juix ninh nyei jaan, juix ninh nyei orv, juix ninh nyei mbungv-qorng bun Ziouv Tin-Hungh zorc ninh, bun Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei ndie-sai, tengx ninh haih duqv longx henv faaux yaac haih diev duqv, yaac bun ninh ga'naaiv mun haih sienx njiec. Maaih ziex dauh yie mbuo mv duqv zipv ninh mbuo nyei mbuox yaac mv duqv haiz taux ninh mbuo mun nyei dorngx, kouv nyei dorngx. Mv baac Ziouv hiuv nyei, yie mbuo mv zuqc zorqv yie mbuo nyei baengc saauv mbuox meih, weic zuqc meih ganh hiuv nzengc. Ndie-sai maiv mengh baeqc nyei baengc Ziouv yaac hiuv. Yie mbuo haiz mun nyei dorngx yie mbuo ei naaic gorngv ei naaic cai laaic hnangv, mv baac zien-zien ninh nyei baengh-gorn yiem haaix yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nzengc. Haih benx yiem hnyouv nyei sienx nyei jauv, butv nyei ga'qiex zoux bun yie mbuo butv baengc fai, Ziouv yaac hiuv. Haih benx yie mbuo nqorngv-famv hnamv corngh buih nyei jauv maiv lamh longc tengx mv duqv yie mbuo butv nyei baengc, Ziouv yaac hiuv. Haih benx wuon-baengc haa-baengc, benx Saadaan seix hnyouv nyei sic, Ziouv yaac hiuv. Benx yie mbuo bingx zuiz yiem yie mbuo nyei maengc, zuiz zoux bun yie mbuo butv cuotv ziex nyungc baengc, Ziouv yaac bieqc hnyouv nzengc, Ziouv yaac buatc nzengc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih. Yie mbuo benx Ziouv nyei ba'gi yungh, ei yie mbuo nyei fiem-fingx, yie mbuo kungx ei yie mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei zoux, ei buoz zaux hluo duqv zuqc nyei zoux hnangv. Yie mbuo nyei sienx fim gengh hei haic, yie mbuo nyei sienx fim gengh mau haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, dorh yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv heuc yie mbuo cuotv daaih yiem nyei baeqc fingx oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dongh yietc zungv mienh muoz-doic maaih nyei kuonx naanc kouv nyei jauv, qiemx zuqc maaih deix qiemx zuqc zinh nyaanh, maaih deix qiemx zuqc nyanc hopv, maaih deix ih zanc qiemx zuqc zorng-mbenc taux yie mbuo tov Ziouv bun mbiungc, yie mbuo haih duqv mbiungc yungz gaeng-zuangx. Tin-Hungh dox nyei fuqv maaih qangx yie mbuo zipv mv duqv, maaih qangx yie mbuo maiv haih zorng, zorng maiv hingh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, mv gunv hnangv haaix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo ganh benx guai nyei mienh. Yie mbuo yiem zuqc haaix norm qangx bun yie mbuo yaac haih jiex duqv, bun yie mbuo haih maaih longx nyei za'eix tengx yie mbuo ganh oc. Laengz zingh haic meih aqv. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh juix yie mbuo juangc jienv taan nyei hoc-dauh bun Ziouv njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, jangx gorngv taux gorngv ndo wuov, oix mbuo yiem bung oix duqv zipv mbiungc camv nyei. Jangx taux Ging-Sou gorngv, meih mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv yie dox tin-dorngh nyei fuqv njiec, mbuo maaih dorngx zaangh nyei fai? Mbuo lungh aanx daaih maiv mbiungc, gaeng-zuangx nqaai daic nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh aac, bun mbiungc, bun mbiungc, yuoqv haic, jorm yuoqv haic. Oix, Tin-Hungh bun mbiungc njiec, gorngv mbuox Tin-Hungh ba'laqc camv haic, maiv longx, bun zoqc deix. Mbuo baamh mienh gengh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh camv haic. Nor mbuo oix juangc jienv taan taux ih muonz nyei hoc-dauh. Mienh muoz-doic aac, mv norm hoc-dauh maaih mienh haiz hnangv jaax mv longc jienv. Maaih mienh hnamv taux weic haaix diuc mbuo ndo wuov haaix nyungc mv gorngv, dorh ndo wuov gapv-jaaix caux jiu-baang daaih gorngv zoux haaix nyungc hnangv nor. Se gorngv mbuo zimh jienv mingh mangc, mangc jienv mingh nor, mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv gorngv, maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv. Mv norm hoc-dauh se mv daan ndo wuov pou-tong jiu-baang mienh qiemx zuqc hiuv hnangv, mv baac gauh camv se bun taux dorh jiu-baang nyei mienh, gauh camv se bun taux benx zoux fin-saeng nyei mienh. Mbuo haih, mbuo nyei hoc-dauh zoux bun dauh baav mienh mv nangc bieqc hnyouv, mv baac se gorngv mbuo za'gengh zaah mangc nor, maaih camv haic la'nyauv nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yie yaac duqv zipv fienx, yaac duqv mienh muoz taan daaih mbuox gorngv, ih zanc jiu-baang maaih la'nyauv maaih lunc nyei jauv camv jienv faaux. Maaih ziex nyungc la'nyauv yiem gu'nyuoz jiu-baang zoux bun zunh doz nyei mienh yaac aqc, zoux bun zunh doz nyei mienh yaac kouv, zoux bun jiu-baang mienh yaac kouv. Jiu-baang mienh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix fu-sux Tin-Hungh, oix zoux ziex nyungc yiem jiu-baang nyei gong, mv baac maaih dauh baav zoux bun ninh mbuo mv bungx laangc. Maaih nyungc baav benx cuotv yiem jiu-baang gu'nyuoz zoux bun ninh mbuo oix mingh fu-sux Tin-Hungh mv baac gengh haiz kouv gau, mingh taux mingh buatc mv dauh mienh, buatc mv guanh mienh, hiuv duqv mv norm hmuangv doic yiem wuov nor, baaux nzung yaac baaux maiv cuotv, fai ndo wuov nyei oix zoux hnyouv yaac zoux mv mingh deic. Jiu-baang gu'nyuoz mienh maaih la'nyauv bun ganh, la'nyauv bun doic. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh nyiemc yiem nzuih nyiemc gorngv benx sienx Tin-Hungh, mv baac nor ndo wuov zoux cuotv ziex nyungc daaih maiv zuangv yietc deix benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, jiu-baang benx mbuo yietc guanh mienh naaic ninh maaih ziex nyungc eix leiz fiem-fingx hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih mbuo longc liuz yietc hlaax nyieqc gorngv taux mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx. Mbuo mv hoqc hiuv deix mbuo mv bieqc hnyouv nor, meih yaac guaix yie, yie yaac guaix meih, meih yaac nqemh yie, yie yaac nqemh meih, meih simv yie, yie simv meih. Maaih deix mv zeiz nqemh doic, maaih deix mv zeiz nouz doic, mv baac weic simv zuiz fai weic simv la'nyauv nyei sic, weic simv maiv oix maaih fin-saeng fin-caengx nyei jauv. Liuz zoux bun mbuo za'naaic samx-soqv nyei mv bungx laangc, za'gengh ndo wuov buangv hnyouv buangv eix nyei liuc leiz jiu-baang nyei gong fai bun mbuo nyei sienx fim nqaengc. Hnangv naaic, gapv-jaaix caux jiu-baang se gorngv taux haaix nyungc? Gapv-jaaix caux jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Ndo wuov, yie dorh mbuo daaih hnamv i ziex joux waac-corngh. Weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc gorngv taux oix zuqc maaih gapv-jaaix caux jiu-baang? Weic haaix diuc? Yie hnamv daaih meih mbuo mv haiz jiex, mv haiz jiex haaix dauh zunh doz taux gorngv mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix caux jiu-baang. Jiez gorn wuov mienh muoz doic jangx duqv nor, yie gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ziangh maengc nyei gapv-jaaix, Tin-Hungh mbenc mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih Tin-Hungh maaih gapv-jaaix. Hnangv yietc nyungc gapv-jaaix se gorngv taux hungh hec nyei, mbuo buangh jienv aqv, mbiungc. Mbiungc naaiv ndo wuov nyei, ninh mv zeiz hnoi-hnoi muonz-muonz duih. Ninh mv zeiz ziangh hnyangx yiem hnyangx-gorn duih taux hnyangx-dueiv. Nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc, maaih ninh nyei bouc nyei. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih maaih ninh nyei bouc nyei. Yiem wuom nyei ga'naaiv yaac mv faaux mbienx mingh nyauv mbienx nyei. Yiem mbienx nyei ga'naaiv yaac ndo wuov nyei, maiv haih njiec ga'ndiev wuom-ndoqv ndo ndo nyei mingh nyauv ga'ndiev. Cuotv liuz mbuo baamh mienh zoux banh zeic daaih njiec mingh njiec ndoqv njiec koiv mingh zorqv mbiauz zorqv ziex nyungc naaic, ndo wuov nyei mbuo ganh mingh zoux la'nyauv hnangv. Tin-Hungh maaih bouc, ndo wuov nyei mba'hnoi yiem mba'hnoi nyei dorngx, hlaax yiem hlaax nyei dorngx, hleix yiem hleix nyei dorngx. Hleix yaac meih mv nziangc yie mv nziangc meih, meih mv zong yie yie mv zong meih, meih maaih meih nyei dorngx yiem, yie maaih nyei dorngx yiem. Hnangv naaic mbuo ndo wuov Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc maaih gapv-jaaix. Liuz aeqv, maaih bouc weic tengx mbuo simv la'nyauv nyei jauv, weic meih taaih yie, yie taaih meih nyei, aengx juangc jienv yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh hnangv mbuo nyei buonv-sin. Maaih 200 lengh diuh mbungv, ndo wuov nyei hlo faix ninh yiem ninh nyei dorngx. Mbungv maiv haih tiuv, maiv haih tiuv dorngx. Buoz nyei mbungv maiv haih mingh caux zaux tiuv. zaux nyei mbungv gorngv, yie yangh jauv camv haic, yie oix zuqc caengx sin camv haic, yie maiv oix, yie oix mingh caux buoz tiuv, oix mingh caux jaaiv caux ndau wuov nyei mba'dauh tiuv mbungv yiem, maiv haih. Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc daaih ninh daaih oix zuqc yiem wuov. Hnangv nor mbuo duqv hoqc ndo, duqv hoqc camv nyei nor, mbuo ndau wuov bieqc hnyouv gauh longx taux Tin-Hungh mbenc mbuo baamh mienh daaih yiem horpc nyei dorngx. Tin-Hungh ganh yaac benx nyungc zeiv hinc bun mbuo taux gapv-jaaix nyei jauv. Hnangv nor, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc gorngv taux oix zuqc maaih gapv-jaaix caux jiu-baang? Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc gorngv taux naaic? Jiu-baang mienh horpc zuqc benx sienx caux bungx laangc nyei mienh maiv zeiz. Jiu-baang mienh oix zuqc sienx caux maaih bungx laangc nyei mienh. Gorqv-kaeqv caux laai caux yie mbuo buo dauh, mbuo yaac maaih mbuo nyei gapv-jaaix. Yie mv hnoi-hnoi muonz-muonz mingh la'nyauv meih mbuo, meih mbuo yaac mv hnoi-hnoi muonz-muonz daaih la'nyauv yie. Meih mbuo i dauh juangc deic-bung yiem yaac maaih gong nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv gong liuc leiz. Laai yaac mv daan zanc mingh ngaengv gorqv-kaeqv nyei gaengh, heuc gorqv-kaeqv tengx nyungc tengx nyungc, bun naaiv yie, bun wuov nyungc yie, gorqv-kaeqv yaac mv mingh hnangv nor zoux bun laai. Ni mbuo maaih bouc nyei, mbuo maaih gapv-jaaix nyei. Hnangv naaic, mbuo janx waac gorngv instinct se mbuo ganh nyei m'nqorngv-famv zungv maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv nyei, wuov oix zuqc yiem horpc, yiem sung. Mv baac jiu-baang, weic haaix diuc gorngv taux jiu-baang? Weic zuqc mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang naaic, mv maaih yietc buonv sou fiev cuotv daaih gorngv mbuo maaih mienh hiuv duqv jiu-baang, dorh jiu-baang nyei jauv camv, hoqc hiuv duqv longx, aeqv, fiev yietc buonv sou daaih njaaux taux ndau wuov jiu-baang nyei bieiv zeiv hnangv haaix nor liuc leiz jiu-baang, jiu-baang ziqv sic mienh horpc zuqc benx haaix yiemc mienh liuz hnangv haaix nor liuc leiz jiu-baang nyei la'nyauv nyei sic. Janx nor ninh mbuo maaih ziex buonv sou guai haic nyei fin-saeng, ninh mbuo fiev cuotv ziex ziepc ziex baeqv ziex cin buonv sou daaih njaaux longc tengx ndau wuov fin-saeng fai jiu-baang ziqv sic mienh. Mbuo mienh kov hoqc ndau wuov, hoqc nyorng, hoqc yangh jauv, ndau wuov nyei ih zanc naaiv se benx taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mbuo mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv douc zong duqv 50 lengh hnyangx, mv baac mbuo corc zei maaih camv nyei mv gaengh duqv hoqc hiuv, maaih camv nyei mv gaengh duqv ndau wuov fingx. Tin-Hungh bun mbuo hiuv nyei mbu'ziex mbuo hiuv mbuox wuov. Hnangv naaic corc maaih camv haic dongh wuov oix zuqc hiuv, oix zuqc zorng-mbenc daaih tengx mbuo ganh. Yie ganh yietc dauh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv camv nyei, yie yaac mv gengh maaih camv haic dongh wuov yie mv hiuv. Hnangv naaic jiu-baang mienh se caux mbuo juangc sienx fim, caux juangc dauh tin-dorngh diex maiv zeiz. Wuov nyungc se gorngv jiu-baang benx juangc sienx fim, juangc yietc buonv Ging-Sou, juangc yietc buonv nzung sou baaux, ndau wuov nyei juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh Yesu, juangc dauh Singx Lingh, zoux haaix nyungc mbuo yaac gorngv taux oix zuqc maaih gapv-jaaix. Weic haaix diuc oix zuqc maaih gapv-jaaix? Se gorngv mbuo maiv maaih gapv-jaaix yiem jiu-baang nor, haih maaih haaix nyungc sic benx cuotv? Naaiv benx yietc norm domh waac-naaic. Domh waac-naaic se, se gorngv mbuo maiv maaih gapv-jaaix yiem jiu-baang nor, haih maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic benx cuotv? Ih jaax hnoi jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic benx cuotv gauh camv jiex, maiv zeiz weic ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou, maiv zeiz. Maiv zeiz weic ninh mbuo maiv hnamv doic, maiv zeiz. Maiv zeiz weic ninh mbuo koi gaengh, koi leiz-baaix dorngh bun zuiz bieqc daaih yiem buangv, ngamv buangv, zueiz buangv, bueix buangv nzengc wuov, mv zeiz. Haih maaih hnangv nor nyei mv baac maiv zeiz. Gauh camv jiu-baang la'nyauv nyei jauv dongh ninh mbuo duqv mbuox taux yie, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih buonc tengx jienv jiu-baang. Mv daan ninh mbuo buonv-deic jiu-baang mv baac benx ndau wuov guoqv zaangc nyei jiu-baang, duqv ndau wuov liuc leiz ziex yiemc ziex kang la'nyauv haic nyei sic daaih duqv ndau wuov lauh aqv. Yaac aengx duqv maaih buonc caux jienv hungh jaa liuc leiz taux mbuo baamh mienh buangh nyei sic, la'nyauv nyei jauv. Ih zanc yaac duqv maaih buonc bun Tin-Hungh longc yie tengx mbuo mienh yiem buangv Meiv Guoqv deic-bung dongh maaih la'nyauv nyei jauv, maaih deix ndaamv muonz bienx seix, ninh mbuo hungh jaa heuc daaih gorngv mv dauh mienh dorngc sic yie mbuo zorqv jienv ninh, ndau wuov nyei, oix zuqc dorh ninh mingh wuonx loh. Ninh buangh nyei sic se ninh zoux haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc. Liuz aeqv, maaih deix ndau wuov domh mienh ong-gux mv bieqc hnyouv fai domh mienh ong-gux maiv haih gorngv ndau wuov janx waac gaux, liuz aeqv, mv haih bieqc hnyouv caux hungh jaa, mv haih caux hungh jaa jiu tong, aeqv, ninh mbuo heuc daaih oix zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih deix janx mingh buang jienv biauv, bieqc mingh luv fai bieqc mingh ndau wuov nyei sou fai biauv fai maaih camv haic bun taux ndau wuov mbuo baamh mienh maaih nyei sic. Hnangv naaic, gengh mbuo gorngv jienv muonc jienv mingh nor, ninh maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo mv hnamv taux, mv baac ninh haih benx cuotv gauh camv se weic mbuo mv maaih jaa-ndaangc, mv duqv dingc ziangx gapv-jaaix. Hnangv nor mbuo horpc zuqc maaih haaix nyungc gapv-jaaix caux jiu-baang. Naaiv se benx waac-naaic waac-corngh bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Liuz se gorngv mienh muoz-doic duqv maaih buonc juangc jienv kauv hoqc dorng. Naaiv se benx yietc zaang sou yiem dongh yie fiev nyei sou gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix, se maaih ziex zaang nyei. Liuz naaiv benx ndau wuov da'betv wuov zaang. Yie nqenx jienv deix, biu jienv deix, se mv zeiz mbaih jienv deix, yietv deix nyeic da'faam mingh, mv baac gapv-jaaix caux jiu-baang se benx da'yietv wuov zaang sou duqv ndau wuov dorh daaih taan taux mbuo. Hnangv nor mbuo horpc zuqc maaih haaix nyungc gapv-jaaix caux jiu-baang. Ih muonz mbuo yaac mv haih gorngv mv nzengc oc, mv haih dau mv deix waac maiv nzengc. Mv haih dau mv deix waac mv nzengc weic mbuo nyei ziangh hoc, yaac weic mbuo maiv oix yiem juangc jienv hoqc ba'laqc lauh. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv se ndau wuov corngh nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, yiem naaiv 30 buon gu'nyuoz nor, dongh wuov mbuo gengh haih duqv hnamv ndo, corngh ndo, dorh daaih ndau wuov bieqc hnyouv camv nyei se yiem naaiv 30 buon. Yiem jiex liuz 30 buon nor, mbuo nyei buonv-sin kouv jienv mingh, kouv jienv mingh. Se gorngv mbuo yiem biauv zoux gong hmuangx fai ziangh hnoi hmuangx nor, hitv mbuo zungv kouv, zungv oix mbenc bueix njormh, buonv-sin ninh maiv haih zipv mv duqv aqv. Liuz nor maiv oix dorh gorngv ba'laqc camv jiex ndaangc. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc ndau wuov mbaih daaih ndau wuov nyei yietc norm leiz-baaix yietc nzunc gorngv deix, yietc nzunc gorngv deix. Hnangv nor mangc taux jiu-baang nyei eix leiz ndaangc mbuo weic zuqc mbuo gorngv taux jiu-baang nyei gapv-jaaix fai gapv-jaaix caux jiu-baang nor, dorh mbuo mangc deix ndau wuov jiu-baang nyei eix leiz. Jiu-baang naaiv joux waac faan yiem Gikc waac daaih se heuc ekklesia. Maaih eix leiz taux gorngv ginv cuotv daaih fai heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang se benx lengc jeiv haic nyei mienh dongh wuov duqv Tin-Hungh ginv cuotv daaih fai heuc cuotv daaih nyei wuov guanh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Yiem lungh ndiev maaih mienh ndongc naaiv camv, mv baac mv zeiz yietc zungv lungh ndiev nyei mienh duqv benx Yesu nyei jiu-baang. Yaac mv zeiz lungh ndiev nyei mienh nyunc benx Yesu nyei jiu-baang. Aeqv, dongh wuov lengc jeiv nyei sienx wuov deix duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc liuz aeqv, mbuo haiz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ganh nqoi hnyouv nqoi eix zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, aeqv, duqv maaih buonc benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh fai heuc cuotv daaih nyei mienh. Ginv caux heuc cuotv daaih naaiv ninh maaih i norm eix leiz. Ginv se hnangv wuov mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mingh taux hei naaic, meih mv zeiz la'guaih haaix nyungc oix longc la'guaih longc. Lai-coix, biangh, biouv, ndau wuov ga'naaiv nyanc, lui-houx, zorng-zuqv, mbuo zungv ginv. Mv zeiz la'guaih ginv ninh nyei, mv la'guaih ndau wuov zorqv daaih zuqc cunx jienv horpc aeqv baac maiv zeiz. Cunx jienv horpc mv baac mbuo mangc gaax ninh nyei setv horpc mbuo nyei fai, doix hnyouv nyei fai, ninh nyei lui-ndie horpc mbuo nyei fai, doix hnyouv nyei fai, mbuo seix heh, seix mangc gaax ndau wuov nyei horpc zaux nyei fai, weic zuqc mbuo nyei zaux naaic mv fih hnangv, maaih deix zaux jangv, maaih deix zaux ndaauv, maaih deix zaux nangv. Ndau wuov nyei mbuo zuqc seix mangc gaax horpc mbuo nyei zaux, horpc mbuo nyei sin, horpc mbuo nyei hnyouv liuz mbuo cingx daaih longc. Naaiv mbuo zuqc ginv, ginv cuotv daaih nyei naaic benx dongh horpc hnyouv, oix jiex, nyunc jiex, eix duqv camv jiex wuov. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih ginv naaic laengc, ginv naaic nyungc, ginv naaic deix. Hnangv naaic ninh da'yietv norm fangx zeiv mbuo buatc hnangv naaic. Da'nyeic, heuc cuotv daaih. Heuc cuotv daaih naaic benx hnangv ziangh guanh nyei mienh yiem jienv wuov yietc norm dorngx. Liuz aeqv, maaih ndo wuov, maaih ziex nyungc mv longx nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo yiem naaic lauh nor, aav dangh ndo wuov nyei maaih haaix nyungc sic benx cuotv nor, ziangh guanh mienh kouv nzengc, ziangh guanh mienh haih ndo wuov nyei zuqc mietc nzengc. Liuz aeqv, mbuo heuc cuotv daaih, heuc ninh mbuo oix zuqc ndo wuov nyei simv norm dorngx oc. Gorngv mbuo mv yiem, mbuo mv biaux cuotv, mbuo mv yiem naaiv nor, dangh ndau mbaang fai aav dangh loqc guaatv fai, ninh benx ziangh guanh nyei mienh camv gau, mv baac mbuo heuc cuotv, heuc cuotv dongh wuov caux mbuo, dongh wuov mbuo oix njoux wuov deix nor maah, dongh wuov mbuo oix njoux fai dongh muangx mbuo nyei qiex, dongh mbuo hnamv nyei mienh wuov, mbuo hnamv nyei mienh, mbuo korv-lienh nyei mienh wuov, mbuo heuc naaic deix cuotv daaih. Benx hnangv maaih ziangh guanh nyei fu'jueiv camv nyei mbiouh mbiouh yiem wuov, aeqv, benx domh mienh mingh taux naaic kungx heuc mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx loh, maa die ndo wuov mbenc ziangx loz-aanx hnaangx aqv, loz-hmuangx hnaangx aqv, nzuonx biauv nyanc hnaangx aqv. Meih mv zeiz heuc yietc zungv fu'jueiv bieqc meih nyei biauv mingh nyanc. Meih kungx heuc meih nyei fu'jueiv hnangv. Heuc meih nyei fu'jueiv nzuonx meih nyei biauv, aeqv, caux meih nyanc hnaangx. Hnangv nor se gorngv mbuo bieqc hnyouv jiu-baang wuov norm eix leiz, bieqc hnyouv jiu-baang wuov norm fangx zeiv nor, benx lengc jeiv haic bun Tin-Hungh. Da'yietv duqv Tin-Hungh ginv mbuo cuotv yiem norm baamh gen baamh mienh camv gau, zuiz-mienh camv gau. Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo cuotv weic bun mbuo duqv gauh longx jiex. Heuc cuotv, ginv cuotv daaih nyei se benx duqv gauh longx jiex nyei, benx maiv zuqc nqemh nyei. Ninh maaih norm fangx zeiv, benx maiv zuqc nqemh nyei mienh. Jiu-baang se benx yietc guanh juangc sienx fim nyei mienh. Gorngv mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'2 zaang 44 mingh taux 47, E^fe^so da'2 zaang 19 mingh taux 20, mbuo haih buatc mv norm fangx zeiv gorngv jiu-baang se benx yietc guanh juangc sienx fim nyei mienh. Jiu-baang se benx Yesu nyei sin, weic Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. M'nqorngv maaih eix leiz taux gorngv hnamv, corngh, hoqc, hiuv, bun dunx yietc zungv naaic yiem m'nqorngv. Liuz aeqv, sin se zoux ei m'nqorngv hnamv nyei, zoux ei m'nqorngv bieqc hnyouv nyei, zoux ei m'nqorngv corngh daaih nyei, horpc nyei, m'nqorngv mbuox njiec wuov sin, sin ziouc ei jienv wuov zoux. Se gorngv ih jaax nyei jiu-baang mienh bieqc hnyouv, kungx bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei fangx zeiv hnangv zungv tengx duqv camv haic aqv. Yesu benx m'nqorngv, jiu-baang benx sin. Hnangv naaic sin maiv haih ngaengc m'nqorngv. Sin maiv gauh guai m'nqorngv. Sin maiv gauh longx m'nqorngv. Se gorngv ndo wuov mbuo baamh mienh nyei m'nqorngv-famv yietv waaic diqv dien mbuo nyei m'nqorngv-famv liuz, zoux bun ziangh sin la'nyauv nzengc. Yietc ndunh zaangv ndo wuov buonv-sin nyei m'nqorngv-famv ninh maiv zoux gong mingh, ninh hnaanx mingh fai ninh ndonc mingh fai ninh za'naaic ndo wuov dingh maiv zoux gong mingh nor, zoux bun sin naaic ndo wuov maaih maengc nyei yiem jienv wuov, mv baac maiv haih zueiz maiv jienv. Zorqv ninh zueiz jienv, ninh king wuov bung king wuov bung nyei, ninh maiv haih zueiz maiv jienv. Aengx heuc ninh souv jiez sin faaux, souv jiez sin daaih bungx nqoi ninh fopv njangx njiec ndau mi'aqv, maiv haih souv zaqc, liemh maiv haih yangh jauv. Hnangv naaic, buonv-sin oix zuqc muangx m'nqorngv gunv. Jiu-baang oix zuqc muangx Yesu mbuoqc Yesu gunv. Liuz aeqv, bun Tin-Hungh dorh, bun Yesu dorh mbuo, ninh cingx daaih haih yiem duqv sung, yiem duqv horpc. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang mienh ngaengc bun Tin-Hungh, weic maiv bieqc hnyouv taux Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, jiu-baang kungx benx sin hnangv. Sin se yiem m'nqorngv-famv gunv njiec hatc njiec. Mbuo bieqc hnyouv taux norm fangx zeiv nyei mienh nor, jiu-baang naaic maiv horpc zuqc ngaengc Ging-Sou nyei leiz. Jiu-baang maiv horpc zuqc ngaengc ndo wuov Tin-Hungh mbenc daaih paaiv daaih nyei yietc nyeic bun mbuo gapv doic benx jiu-baang norm fangx zeiv. Jiu-baang se benx Giduc nyei hmuangv doic. Hnangv nor, ndau wuov nyei mbuo gorngv taux jiu-baang nyei gapv-jaaix liuz, yie cingx daaih dorh mbuo daaih mangc taux jiu-baang naaiv norm fangx zeiv, bun mbuo bieqc hnyouv longx taux jiu-baang nyei fangx zeiv liuz, mbuo cingx daaih bieqc gorngv taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. Jiu-baang se benx Giduc, benx Yesu nyei hmuangv doic. Hnangv naaic mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo haiz mienh muoz doic gorngv, O, mbuo benx juangc sienx fim nyei mienh, mbuo benx dongh norm hmuangv doic, dongh naaiv aqv, maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx. Weic mbuo yietc zungv juangc dauh tin-dorngh Diex. Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, Tin-Hungh benx mbuo nyei Diex, dongh wuov bun maengc mbuo yaac mbenc nyungc-nyungc ei ziangh maengc qiemx zuqc nyei wuov bun mbuo. Mv gunv mbuo benx sienx daaih ndongc haaix lauh, ndongc haaix siang, fai mbuo benx mienh benx janx, da'faanh zipv buoz Yesu, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziang naaic duqv benx Giduc fai Yesu nyei hmuangv doic, liemh mienh liemh janx yiem haaix norm deic-bung yaac baac mv longc jienv, mbuo ziang naaic yietc zungv benx yietc norm hmuangv doic yiem Yesu gunv njiec. Hnangv naaic se mbuo jiez gorn nyei fangx zeiv bun mienh muoz buatc taux gorngv jiu-baang nyei eix leiz se hnangv naaiv, benx heuc cuotv daaih, benx ginv cuotv daaih, benx lengc jeiv nyei mienh, benx yietc guanh juangc sienx fim, juangc dauh Singx Lingh, juangc buonv Ging-Sou, juangc dauh tin-dorngh Diex buoqc zaangc. Jiu-baang se benx Yesu nyei sin. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang se benx mbuo Giduc mienh hmuangv doic. Bieqc hnyouv taux mv deix buo norm eix leiz bun taux jiu-baang. Ging-Sou yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 44 mingh taux 47 mbuox mbuo gorngv, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem. Gapv zunv yiem. Hnangv naaic mbuo cingx daaih ndau wuov nyei gapv zunv benx yietc norm hmuangv doic, gapv zunv benx yietc norm sin, gapv zunv benx yietc guanh mienh, gapv zunv benx yietc norm jiu-baang. Liuz aeqv, muangx Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv gunv njiec, liuc leiz njiec. Yesu, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. 45 yiemc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. 46, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, 47, yaac ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo buatc yie zoux maaih deix nzaangc ninh gauh jieqv gauh nqaengc. Naaiv se benx ninh nyei domh fangx yiem mv douc Ging-Sou. Jiu-baang se benx meih nyunc yie, yie nyunc meih, gapv benx doic, gapv benx guanh. Liuz aeqv, ninh mbuo juangc jienv yiem. Jiu-baang mienh maiv maaih ndorm-ndorm, ndorm muonz ndau wuov nzaeng jaax, ndau wuov nyei nouz jaax, meih nouz yie, yie nouz meih, meih ndau wuov nzorng yie, yie nzorng meih, naaic maiv zeiz jiu-baang nyei fangx zeiv. Jiu-baang nyei fangx zeiv se gapv zunv yiem. Gapv zunv yiem benx yietc guanh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nzuonx mingh, meih yiem meih nyei biauv, yie yiem nyei biauv, meih liuc leiz meih hmuangv doic, yie liuc leiz nyei hmuangv doic. Mv baac maaih qangx mbuo gapv zunv yiem. Maaih qangx yietc norm leiz-baaix mbuo gapv zunv yietc nzunc fai camv nzunc nyei yiem deix jiu-baang maaih nyei gong-bou. Mv baac ndongc haaix se buoqc zaangc nyei hnoi wuov mbuo juangc jienv gapv zunv yiem. Liuz aeqv, naaiv gorngv taux zinh ndaangc nyei jiu-baang nyei fangx zeiv. Zinh ndaangc jiu-baang nyei fangx zeiv hinc naaiv deix jauv-louc bun mbuo. Ndau wuov Baulo se gorx ninh duqv hnangv nor njaaux taux jiu-baang nyei jauv. Mbuo aengx mangc jienv mingh. Yiem naaiv maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc? Jiu-baang mienh maaih haaix nyungc longx nyei juangc jienv longc? Maaih haaix nyungc ceix guanh juangc jienv ceix? Yie a'hneiv haic ndau wuov maaih deix ziqv sic mienh fai maaih deix ndau wuov dorh jiu-baang nyei fin-saeng lorz qangx ceix jiu-baang. Mv lauh ndau wuov nyei, Lai Jiem fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng caux yie haih duqv maaih buonc cuotv mingh ndau wuov nyei juangc jienv ceix Yesu nyei sin yiem Janx-Zei Guoqv. Ndau wuov nyei meih mbuo hiuv duqv taux haaix zanc yie mbuo jiex jauv nor, ndongc haaix yaac oix maaih buonc bun yie mbuo tengx jienv njaaux weic ceix Yesu nyei sin. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc aeqv, mbuo juangc jienv longc, maaih haaix nyungc longx nyei za'eix mbuo juangc jienv taan. Naaiv se benx horpc nyei jauv. Liuz aeqv, yiem wuov norm qangx naaic, jiu-baang mienh maaih deix gengh jomc kouv. Liuz aeqv, dongh maaih jaa-dingh jaa-dorngx, maaih liangx-ndeic, maaih ziex nyungc, ih jaax hnoi mbuo maaih biouv, mbuo zuangx duqv ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei. Aeqv, mbuo mv hnangv zinh ndaangc nyei jiu-baang zoux. Ninh mbuo hnamv doic, hnamv doic gau, maiv nqemh doic. Liuz hnangv nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei jaa-dingh lingh-ndeic haaix nyungc maaih jaax-zinh jaaix jiex wuov dorh mingh maaic. Maaic daaih mv zeiz mbuo ganh hlorv jienv longc. Maaic daaih corc bun nqoi longc, ei gorqv-mienh, ziux gorqv-mienh qiemx zuqc nyei longc. Dongh maaih wuov deix, ndau wuov nyei mv qiemx zuqc wuov deix yaac mv zuqc zipv mv deix nyaanh. Dongh wuov qiemx zuqc wuov deix, jomc wuov deix, horpc zuqc duqv gauh camv, weic zuqc ninh mbuo caa zuqc gauh camv. Liuz aeqv, maeqv daaih bun nqoi, ei gorqv-mienh qiemx longc nyei bun longc. Naaiv Tin-Hungh nyei hnyouv, naaiv Tin-Hungh nyei eix. Hnangv ninh bun mbiungc njiec baamh gen, ndau wuov nyei butv-zoih mienh, jomc nyei mienh yaac juangc jienv duqv longc fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo lungh ndiev mienh yaac hnangv nor yuonh nyei fih hnangv nyei. Mbuo ganh njimv ndaauv, mbuo ganh njapv, mbuo ganh mv maaih baengh fim, mbuo ganh maiv longc baengh leiz bun mbuo ganh hnangv. Ei Ging-Sou mbuo buatc nyungc-nyungc gengh longx haic. Zinh ndaangc jiu-baang maaih qangx ninh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv zeiz douc douc jiu-baang nyei maengc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv zeiz norm-norm jiu-baang ei jienv naaiv zoux. Jiu-baang camv gau yiem norm qangx naaic, mv zeiz norm-norm jiu-baang ei naaiv. Mv baac mbuo buatc yiem Gong-Zoh Ging-Sou, ndau wuov nyei Baulo duqv hnangv nor mbuox taux mbuo. 46 yiemc mbuo aengx buatc wuov, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zeiz nyei, norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh wuov deix naaic gengh hnamv hnoi-hnoi gapv jienv buoqc, gapv zunv yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, buoqc zaangc Tin-Hungh, hoqc hiuv leiz, hoqc ziex nyungc ziex nyungc nyei, ninh mbuo gengh jorm hnyouv gau. Meih nyei gong-bou liangx-ndeic yaac ndau wuov nyei, taux ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh naaic an njiec Tin-Hungh ziux goux, Tin-Hungh ndau wuov nyei tengx, ndau wuov nyei hieh zoih saeng-kuv yaac mv bieqc mbuo nyei liangx-ndeic mingh nyanc mbuo nyei ga'naaiv, ndau wuov nyei gaeng yaac mv maaih gaeng daaih zoux waaic mbuo nyei ndau wuov gaeng-zuangx, Tin-Hungh beu Tin-Hungh goux. Aeqv, ninh mbuo jorm hnyouv nyei gapv zunv doic buoqc zaangc, maeqv njuov nyanc. Zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv se ninh mbuo nyanc njuov, mbuo mienh se nyanc hmeiv fai mbuo nyanc ndau wuov nyei, mbuo nyanc hnaangx, mbuo zuangx mbiauh daaih, mbuo duqv hmeiv daaih, mbuo zouv benx hnaangx nyanc. Aeqv, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor gauh camv aeqv, ninh mbuo ndau wuov nyei zoux benx mbuonv daaih, ninh mbuo caux benx njuov daaih, ninh mbuo nyanc njuov hnangv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo nyanc njuov camv gau, Meiv Guoqv Janx nyanc njuov camv gau. Mbuo se gapv zunv doic nyanc hnaangx, ninh mbuo gorngv maeqv njuov naaiv eix leiz se daaih gapv doic nyanc hnaangx, nyanc laaih nyanc orv. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv. Meih mv nqemh yie, yie mv nqemh meih. Juangc nyanc juangc hopv. Liuz hnangv nor lomh nzoih a'hneiv. A'hneiv nyei ziangh hoc lomh nzoih juangc jienv a'hneiv. Nzauh nyei ziangh hoc juangc jienv nzauh. Haaix dauh jomc nziex ninh mbuo, haaix dauh ndortv naanc mingh korv-lienh ninh mbuo, mv bun haaix dauh kuei, mv bun haaix dauh zuqc ndortv hnyouv, mv bun sienx nyei mienh zuqc maiv sienx nyei mienh mangc piex, weic zuqc sienx nyei mienh maaih wuov deix, butv zoih wuov deix, maaih zinh nyaanh longx wuov deix wuov mingh nziex taux mienh jomc mienh, nziex taux kouv wuov deix. Liuz yietc zungv ziouc duqv zipv orn hnyouv, yietc zungv ziouc duqv maaih hnyouv qaqv daaih ndau wuov nyei lomh nzoih juangc jienv maeqv njuov nyanc, lomh nzoih a'hneiv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Naaiv gengh nzueic gau nzueic haic nyei fangx zeiv dongh benx cuotv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc. Aengx mbuo ih jaax hnoi maaih qangx mbuo yaac hnangv nor. Yie a'hneiv haic, jiex daaih ndau wuov yie ziex hnyangx duqv caux jienv ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Ai Jiem fin-saeng, yie mbuo ndau wuov dienx taaih mingh buangh mbuo jiu-baang, mingh taux mbuo nyei laangz, mingh taux mbuo jiu-baang, mbuo mienh camv gau gapv zunv daaih daix dungz daix jai, zouv nyanc zouv hopv ndau wuov nyei heuc mienh muoz sienx nyei maiv sienx nyei daaih gapv jienv juangc nyanc baeng domh dieh ndaauv daaih mbuo ndau wuov nyei nyanc liuz juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh, gengh a'hneiv gau longx gau. Mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc jauv maac nyei. Zoux Ging-Sou gorngv heuc mbuo lorz qangx zoux kuv sic, mbuo lorz qangx zoux kuv sic weic zuqc nyutc zeiv nangv jienv nangv jienv mingh, Tin-Hungh oix daaih yienc norm lungh ndiev fatv jienv fatv jienv daaih aqv. Mbuo maaih nyei qangx naaic, dingh njiec maiv dungx nzaeng jaax, dingh njiec mv dungx zoux la'nyauv nyei sic. Meih ceix yie, yie ceix meih, meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih, meih maaih haaix nyungc taan deix bun yie, yie maaih haaix nyungc longx taan deix bun meih. Juangc jienv longc, weic zuqc mv lauh yietc zungv mv deix naaiv jiex nzengc aqv. Meih maaih siou camv deix mv lamh longc aqv. Dien hnoi ndau wuov butv gaeng nzengc, waaic nzengc, huv nzengc. Hnangv zinh ndaangc mbuo mangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo hnyouv hlo, ndau wuov Tin-Hungh bun njueiv ninh mbuo, heuc ninh mbuo siou gaux wuov hnoi nyanc wuov hnoi hnangv. Ninh mbuo siou camv-camv nyei, dongh muangx waac wuov deix siou gaux nyanc wuov deix, ninh mbuo nyei biauv ndaang nyei, ninh mbuo nyei ndopv-liuh longx nyei, mv maaih haaix nyungc. Dongh hnyouv hlo wuov deix hnangv haaix nor, mingh nzauz camv-camv nyei daaih aqv, jiex muonz zueiz huv nzengc, njang ndorm huonh-huonh nyei. Mv norm fangx zeiv naaiv njaaux taux mbuo gorngv, maiv dungx hnyouv hlo, maiv dungx mauv mv norm baamh gen. Meih zornc zinh nyaanh camv-camv nyei daaih bun meih ganh longc, maaih deix zinh nyaanh meih mv kangv taan cuotv, haih zoux bun meih baamz zuiz, haih zoux bun meih dorngc Tin-Hungh, benx hnangv wuov mbuo siou maa^naa daaih zueiz huv congx meih ganh aengx congx ganh dauh. Mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh maaih ziex dauh laaix zinh nyaanh ndortv njiec zuiz, dorngc Tin-Hungh. Aengx maaih deix zoux bun ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei saeng-eix, ndortv hnyouv, ndortv maengc, buangh zuqc kouv jiex nyei jauv laaix ndau wuov maaih deix laaix ndau wuov nyei zinh nyaanh benx Ziouv gunv zuqc ninh mbuo. Ndau wuov, haaix lamh deix dorh norm dorngx daaih zunh yietc norm doz aqv, tov zuiz. Ndau wuov oix zuqc bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei fangx zeiv ndaangc, mbuo cingx daaih haih gorngv taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. E^fe^so da'nyeic zaang 19 mingh taux 20. Aengx borqv jienv mingh, naaiv se E^fe^so jiu-baang dongh wuov Baulo sai-diex fai Baulo sai-gorx fiev daaih nyei waac, gorngv daaih nyei waac njaaux taux mbuo jiu-baang nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm jiu-baang daaih nyei kaeqv. Wuov norm ziangh hoc naaic kungx gorngv taux ndau wuov nyei I^saa^laa^en, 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 I^saa^laa^en jiu-baang. Hnangv naaic mbuo buatc yiem naaiv, hnangv naaic meih mbuo janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Naaiv nzunc naaiv mbuo zorqv janx daaih an benx mbuo mienh. Wuov norm ziangh hoc Ging-Sou maiv gorngv taux mbuo mienh, kungx gorngv taux I^saa^laa^en, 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 liuz caux gorngv taux janx hnangv. Lungh ndiev mienh camv gau, mv duqv gorngv taux, weic zuqc wuov norm ziangh hoc ndau wuov Ging-Sou nyei waac m'daaih guv jienv gorngv taux mv deix jauv-louc hnangv. Liuz nor mbuo mienh mbuo haih zorqv hnangv naaic meih mbuo Iu-Mienh ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mienh maiv zeiz yiem ganh norm deic-bung nyei kaeqv aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic mi'aqv. Mbuo benx juangc dauh Zaangc Diex mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maaih ziex norm dorngx mbuo haih zorqv mbuo mienh daaih an jienv wuov. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv. Ninh mbuo mienh caux Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, zinh ndaangc ninh mbuo nyei fingx naaic maiv maaih yietc joux benx yietc norm mienh fingx nyei fingx naaic benx mbuo mienh nyei fingx, maiv maaih. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh bun maaih daaih. Dongh norm ziangh hoc se ndau wuov mbuo mv duqv maaih Janx-Baeqc-Miuh, Janx-Taiv, Janx-Kaeqv ziex fingx ziex fingx nyei waac bieqc, weic zuqc mbuo ndau wuov nyei ei naaiv nor, ninh mbuo daaih benx jienv ganh fingx, daaih benx jienv Janx. Hnangv ih jaax hnoi mbuo mienh naaic, mbuo kungx heuc mbuo ganh mienh benx mienh hnangv. Cuotv liuz mienh aeqv, haaix nyungc yaac baac mbuo daaih heuc Janx mi'aqv. Janx-Kaeqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Faalaang, Janx-Jieqv, Janx-Baeqc, Janx-Yangh, Janx-Maeng, Janx-Mbuoqv, Janx-Luoqc, maaih haaix nyungc yaac baac daaih benx Janx mi'aqv. Kungx mbuo mienh naaic mbuo heuc benx mienh hnangv. Cuotv liuz mienh mbuo daaih heuc benx Janx mi'aqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. O, longx haic aqv. Hnangv naaic, jiu-baang zinh ndaangc mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo benx ndo wuov nyei ganh fingx mienh, benx zuqc nqemh nyei mienh. Ih zanc yietc zungv sienx nyei mienh hnangv nor, zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mv gunv mbuo nyei mienh fingx haaix nyungc fingx, mv gunv mbuo ndo wuov hoqc hiuv ndongc haaix camv, mbuo hoqc hiuv ndongc haaix zoqc, mbuo maaih ndongc haaix camv fai mbuo yietc aax yaac mv maaih, maiv longc jienv aqv. Longc jienv se meih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih sienx liuz Yesu nor. 20 yiemc, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Hnangv naaic, mbuo haih duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic yiem buangv lungh ndiev se mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh nyei za'eix. Benx Tin-Hungh ganh liepc daaih nyei gorn-ndoqv, benx Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh. Tin-Hungh longc ziex dauh douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, liuz bun mbuo haih fingv, bun mbuo haih hiuv, aeqv, Tin-Hungh ganh nyei za'eix liepc mv norm gorn-ndoqv ceix mbuo, mv gunv haaix mienh fingx sienx liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm la'bieiv. Mv maaih qangx gorngv muonc taux naaiv. Ih zanc yie njaaux Ging-Sou norm-norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz wuov muonz, mbuo bung nor benx leiz-baaix luoqc wuov ndorm, yie njaaux yiem ndo wuov Lomaa Ging-Sou liuz bieqc ndo wuov mv zeiz daaih norm leiz-baaix yie mv duqv kungx, mv baac aengx jiex mingh wuov nor yie aengx borqv jienv mingh gorngv taux longc jienv haic wuov norm la'bieiv, longc jienv haic wuov kuaaiv la'bieiv wuov. Ih muonz mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv taux naaiv, weic zuqc longc ziangh hoc ndaauv nyei porv mengh norm dorngx. Mv zuqc naaiv ndo wuov nyei mbuo bieqc taux borqv jienv mingh gorngv taux ndo wuov gapv-jaaix nyei jauv, gapv-jaaix caux jiu-baang, gapv-jaaix yiem jiu-baang bun, fai bun ndo wuov jiu-baang mienh se maaih haaix nyungc eix leiz. Gapv-jaaix yiem jiu-baang, gapv-jaaix bun taux mbuo jiu-baang mienh se maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem buoqc zaangc nyei dorngx nyei fai? Mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Ndo wuov nyei bieqc leiz-baaix dorngh, longc leiz-baaix dorngh nyei jauv oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Se gorngv mbuo longc leiz-baaix nyei jauv, mbuo buoqc zaangc nyei jauv mv maaih gapv-jaaix ni, hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic zorqv daaih hnamv daaih corngh. Leiz-baaix dorngh naaic ninh mv la'guaih haih benx cuotv daaih. Leiz-baaix dorngh naaic jiu-baang mienh gapv zinh gapv nyaanh gapv qaqv camv gau, njiec qaqv camv gau, ceix duqv yietc norm leiz-baaix dorngh jiex daaih. Liuz aeqv, mbuo mv maaih ndo wuov yietc nyeic longc aqv fai, sueih binc fai, haaix dauh oix longc hnangv haaix nor longc, oix dorh mingh mbenc hnaangx yaac binc, mingh koi leiz-baaix dorngh daaih bieqc mingh ndo wuov nyei nyanc orv hopv diuv, bun qangx mienh bieqc daaih cangx heix, bun qangx mienh ndo wuov nyei bieqc daaih ndo wuov maaiz maaic zoux se aengx yiem gu'nyuoz leiz-baaix dorngh duqv nyei fai? Zungv maiv duqv. Naaiv zungv benx mbuo nyei gapv-jaaix mi'aqv. Mbuo ganh ndo wuov mv bieqc hnyouv taux naaiv norm fangx zeiv hnangv. Leiz-baaix dorngh zungv oix zuqc maaih gapv-jaaix hnangv haaix nor siou longx, hnangv haaix nor goux longx leiz-baaix dorngh. Liuz aeqv, mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem buoqc zaangc nyei dorngx nyei ziangh hoc nyei fai? Se gorngv wuov norm jiu-baang wuov guanh mienh ndo wuov zoux leiz-baaix nyei jauv mv maaih ziangh hoc gunv, sueih haaix dauh oix taux aeqv taux, haaix dauh oix bieqc aeqv bieqc, oix cuotv aeqv cuotv, bieqc mingh ndo wuov nyei, meih oix dorh haaix nyungc bieqc mingh caux jienv nyanc yaac duqv. Lungh ndorm daaih zoux leiz-baaix nziouv liuz aeqv, meih mv duqv hmuangx ziangh muonz yiem ndo wuov nyei ih ndorm jiez sin aanx daaih mv duqv laanz ga'naaiv, liuz hnyouv sie fai ndo wuov jaang nqaatv, ndo wuov nyei zouv ziangx ga'naaiv daaih bienh jienv mingh taux huaav leiz-baaix dorngh yietc binc buoqc zaangc Tin-Hungh yietc binc nyanc ga'naaiv fai? Ndo wuov nyei taux nyanc singx hnaangx nyei hnoi, ndo wuov mbuo mv duqv yiem biauv nyanc liuz lungh ndorm hnaangx hnyouv sie mingh taux wuov nyanc, nyanc singx hnaangx, njuov maaih mbu'ziex ndunh mbuo zorqv nyanc nzengc fai? Weic zuqc mbuo hnyouv sie. Yie hnyouv sie, naaiv meih bun naaiv dien zoqc haic mv gaux, yie nyanc mv beuv, yie zuqc nyanc camv-camv nyei. Mbuo zorqv nyanc aav lamh deix nzengc mingh, hopv aav lamh deix nzengc mingh fai? Weic zuqc yie hnyouv sie jaang nqaatv. Mbuo zungv maaih bouc nyei mienh muoz. Mbuo zungv maaih bouc nyei. Liuz mv joux waac gapv-jaaix naaiv, nziex mbuo mv longc guenx, yie dorh mbuo daaih hnamv taux longc taux mv joux waac. Weic haaix diuc mbuo benx juangc sienx fim caux juangc jiu-baang nyei mienh qiemx zuqc maaih gapv-jaaix laeh? Zoux haaix diuc? Weic haaix diuc? Zoux haaix nyungc? Buoqc zaangc nyei ziangh hoc kungx haaix dauh maaih leiz faaux wuov jiex mingh gorngv waac hnangv, naaiv yaac benx mbuo nyei gapv-jaaix mi'aqv. Mienh jiex jauv, mv deix dauh dauh mienh jiex jauv liuz aeqv, mbuo haiz fienx gorngv, Ov, mv dauh mienh hnangv haaix hnangv haaix, liuz zuqc heuc ninh daaih zunh doz. Haiz ninh gorngv waac kuh muangx haic, haiz ninh ndau wuov benx yietc dauh butv-zoih mienh, butv-zoih mbuov. Hnangv nor nor mbuo heuc ninh daaih zunh doz aqv. Jiu-baang oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Mv maaih bouc, mv maaih gapv-jaaix nor zoux bun jiu-baang lunc, ndongc haaix zungv lunc. Sienx fim gorn-ndoqv caux ndau wuov nyei mbuo buoqc zaangc nyei jauv benx yietc nyungc gapv-jaaix bun taux jiu-baang. Hnangv naaic, gapv-jaaix caux jiu-baang se yietc nyungc jienv haic se sienx fim nyei gorn-ndoqv. Wuov norm jiu-baang wuov guanh mienh oix zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv caux sienx fim nyei gapv-jaaix. Mv gunv mbuo bieqc haaix norm gorn, norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo maaih gorn nyei, ninh mbuo bieqc zoux guanh caux gorn zaangc. Norm baav jiu-baang ninh mbuo maiv longc gorn, ninh mbuo mv bieqc gorn. Liuz aeqv, ninh mbuo ganh hnangv yiem lengh lengc fai lengh lengh nyei. Norm-norm dorngx maaih naaiv nyungc mienh nyei. Norm-norm deic-bung maaih dauh baav fin-saeng fai jiu-baang mienh, ninh mbuo zungv maiv nyunc benx guanh caux haaix dauh. Norm baav jiu-baang ninh mbuo maaih guanh wuonv nyei, maaih gorn wuonv nyei dorh ninh mbuo. Hnangv naaic wuov norm gapv-jaaix, wuov norm jiu-baang oix zuqc maaih gapv-jaaix taux mbuo nyei gorn-ndoqv. Sienx fim nyei gorn-ndoqv mbuo sienx haaix nyungc? Mbuo sienx taux ndau wuov nyei Yesu, Tin-Hungh, Singx Lingh naaiv hnangv haaix nor sienx? Aengx ndau wuov nyei Maa^li^yaa naaic ndau wuov nyei mbuo horpc zuqc taaih ninh ndongc haaix camv? Mbuo horpc zuqc buoqc zaangc ninh nyei fai? Mbuo horpc zuqc dorh Yesu baamh gen nyei maa ndau wuov nyei daaih an jienv leiz-baaix dorngh, zoux ninh nyei fangx daaih an jienv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc ninh caux jienv, yaac buoqc zaangc Yesu yaac buoqc zaangc ninh weic zuqc maaih ninh cingx daaih ndau duqv Tin-Hungh nyei za'eix benx cuotv bun Yesu duqv cuotv seix daaih. Hnangv naaic oix zuqc liemh ninh nyei maa buoqc zaangc yiem leiz-baaix dorngh nyei fai? Ninh mv deix naaiv benx gapv-jaaix bun taux jiu-baang. Norm-norm jiu-baang oix zuqc maaih jiu-baang nyei leiz. Maaih jiu-baang nyei leiz gunv taux ndau wuov sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yie duqv mingh taux ziex norm dorngx, ziex norm jiu-baang. Maaih deix jiu-baang liepc sienx fim nyei gorn-ndoqv daaih, kungx ndau wuov ziqv sic mienh ganh hiuv fai ndau wuov nyei fin-saeng ganh hiuv hnangv, jiu-baang mienh maiv hiuv. Jiu-baang mienh maiv hiuv liuz aqv, jiu-baang mienh maiv haih zoux ei. Liuz jiu-baang mienh maiv maaih bouc. Aav dangh ndau wuov sic cuotv daaih nyei ziangh hoc nor, dorh leiz mingh mbenc sic, dorh leiz mingh hatc, dorh leiz, dorh jiu-baang nyei leiz mingh ndau wuov nyei bun paaiv. Liuz aeqv, zoux bun jiu-baang mienh maiv mengh baeqc, zoux bun jiu-baang mienh nyunc maiv duqv, zipv mv duqv. Zoux haaix nyungc mv deix jauv mv mbuox yie mbuo, yie mbuo mv hiuv duqv. Liuz aeqv, duqv yie mbuo zoux dorngc mingh, fai ndau wuov nyei caqv-bouc zoux dorngc mingh aeqv, meih dorh mv deix leiz daaih ndoh yie mbuo. Maaih ziex dauh jiu-baang mienh doix-dekc caux wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng fai ziqv sic mienh. Leiz oix zuqc liepc daaih cing nyei. Maaih leiz oix zuqc bun jiu-baang mienh hiuv. Se gorngv jiu-baang mienh maiv hiuv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih zoux ei? Ninh mbuo mv haih zoux ei. Hnangv naaic benx jiu-baang nyei bieiv zeiv, benx jiu-baang nyei fin-saeng nyei gong-bou, gong-buonc, gong-ginc, oix zuqc liuc leiz taux sienx fim nyei gorn-ndoqv caux Ging-Sou nyei gapv-jaaix. Mbuo mbenc jiu-baang nyei gorn-ndoqv oix zuqc doix puix Ging-Sou nyei gapv-jaaix. Ging-Sou hnangv haaix nor bun paaiv, hnangv haaix nor njaaux njiec taux benx jiu-baang, oix zuqc dorh wuov daaih benx gorn-ndoqv longc ceix benx leiz daaih zaangv, daaih tengx jiu-baang. Maaih muonc nyei lorqc, maiv haih gorngv muonc. Yie mv haih mbuox mbuo gorngv jiu-baang nyei leiz naaic oix zuqc maaih haaix nyungc, haaix nyungc, haaix nyungc, haaix nyungc leiz camv gau, maaih ziex yiemc ziex ginc nyei. Kungx gorngv taux jiu-baang ganh nyei leiz naaic, mbuo zungv haih zueiz jienv ndau wuov gorngv taux ziex norm ziangh hoc nyei, yaac maaih gorngv nyei nyungc. Aengx borqv jienv mingh aqv. Jiu-baang nyei leiz caux zoux leiz-baaix nyei jauv. Naaiv yaac benx wuov norm jiu-baang oix zuqc maaih gapv-jaaix, maaih gapv-jaaix taux jiu-baang nyei leiz. Hnangv naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic benx ganh nyungc. Mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, mbuo sienx haaix nyungc, sienx haaix nyungc, sienx haaix nyungc, sienx haaix nyungc. Liuz aeqv, Ging-Sou nyei gapv-jaaix njaaux taux mbuo dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv. M'deix yietc kang, yietc nzangh, yietc yiemc. Aeqv, jiex mingh aeqv, jiu-baang nyei leiz taux ndo wuov nyei ziex yiemc leiz, aengx caux zoux leiz-baaix nyei jauv. Zoux leiz-baaix nyei jauv naaic mbuo longc haaix norm ziangh hoc zoux leiz-baaix? Mbuo ndo wuov nyei zoux leiz-baaix naaic, haaix dauh haih mingh ndo wuov nyei dorh buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Haaix dauh maiv haih dorh buoqc zaangc, ninh nyei maengc puix fai mv puix? Maaih deix ndo wuov jiu-baang kungx zipv m'jangc dorn benx yiem nqaengc nyei gong. Dorh jiu-baang buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic oix zuqc longc m'jangc dorn hnangv. M'sieqv dorn maiv haih faaux mingh yiem mienh, ndo wuov mienh camv nyei mbu'ndongx dorh ziangh guanh nyei mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih norm baav jiu-baang fai maaih camv norm jiu-baang ninh mbuo nyei gapv-jaaix naaic hnangv nor, maiv haih bun m'sieqv dorn mv baac kungx bun m'jangc dorn. Maaih norm baav jiu-baang bun m'sieqv dorn dorh duqv nyei, bun m'sieqv dorn, da'faanh m'sieqv dorn mv zunh doz, bun m'sieqv dorn faaux mingh dorh jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh buoqc zaangc nyei jauv duqv nyei. Hnangv naaic, jiu-baang oix zuqc maaih mv deix yietc nyeic fiev njiec, gorngv njiec, cing nyei, sung nyei bun jiu-baang mienh duqv hiuv. Aeqv, mbuo nyei leiz-baaix nyei jauv, mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic hnangv haaix nor mingh. Oix zuqc maaih naaic. Liuz aeqv, yiem jiu-baang gu'nyuoz yaac maaih gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Maaih gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Yiem biauv gu'nyuoz, ndo wuov nyei meih maaih meih nyei gapv-jaaix, yie maaih nyei gapv-jaaix, yiem wuov norm biauv zong gu'nyuoz, ndo wuov mbuo gorngv jiex daaih mv zuqc gorngv aqv. Gorngv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix wuov, ziex hlaax nyeic wuov jiex daaih mbuo duqv gorngv liuz aqv. Yie mv zuqc panh pei taux naaic. Aeqv, weic gorqv-zeic yiem gorqv-zeic nyei biauv, gorqv-zeic yiem gorqv-zeic nyei dorngx maaih gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Liuz mingh taux ndo wuov jiu-baang gu'nyuoz naaic yaac maaih nyei oc. Mingh taux gu'nyuoz jiu-baang mbuo benx yietc biauv mienh, benx yietc norm hmuangv doic mi'aqv, mv baac maaih gorqv-zeic nyei ndo wuov buonc yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei. Maaih gorqv-zeic nyei gapv-jaaix yiem wuov nyei. Mingh taux wuov naaic mv zeiz dauh dauh zoux nyei yie haih zoux duqv. Mv zeiz dauh dauh zoux nyei yie maaih buonc zoux. Nyungc-nyungc zeiv siou, mbuo siou fongc horc nyei nyaanh, tengx jienv ndo wuov siou fongc horc nyei nyaanh wuov deix wuov, mbuo dingc daaih gorngv haaix dauh caux haaix dauh juangc jienv saauv mv deix nyaanh, mbuo ndo wuov mbuo fongc horc nyei nyaanh, saauv daaih liuz aeqv, haaix dauh fiev njiec, haaix dauh siou sou-daan. Aeqv, taux saauv nyaanh nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv, o, haaix dauh yaac, yie yaac kungx nyei, yie yaac oix tengx nyei, yie yaac oix tengx jienv mbuo zoux gong siepv deix, tengx jienv mbuo saauv zinh nyaanh. Mv zeiz hnangv naaic. Mv zeiz dauh dauh haih bieqc mingh tengx saauv zinh nyaanh duqv. Aeqv, kungx dongh wuov dingc daaih wuov deix, mbuo sienx hnyouv wuov deix, ninh mbuo mingh saauv nyei mienh ninh mbuo yaac mv pienx lorqc, mv baac oix zuqc bun maaih sung nyei. Mv zeiz wuov dauh yaac oix mingh tengx, wuov dauh yaac oix mingh tengx, dangh camv gau lunc gau, zoux gau maiv mengh baeqc. Hnangv naaic, daan saauv zinh nyaanh, siou zinh nyaanh naaiv zungv oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Naaiv benx nyungc zeiv hnangv lorqc. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo hnangv. Gorqv-zeic maaih mbuo gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Mv zeiz gorngv mbuo buatc mienh ndo wuov faaux mienh baaux nzung, o, longx haic, baaux ziangx liuz mbienv ndiev nyei mienh mbaix buoz ceng hnangv naaic, yie yaac oix duqv mienh mbaix buoz ceng yie. Haaix zanc ninh mbuo ndo wuov baaux nzung yie ziouc haih deix mv haih deix fai haih deix dien, yie yaac oix faaux mingh caux jienv baaux weic zuqc oix duqv mienh mbaix buoz. Naaiv yaac mv zeiz ninh nyei gapv-jaaix. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix, yaac oix zuqc aengx maaih naaiv jiu-baang ndo wuov hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Mbuo maaih gorqv-zeic nyei gapv-jaaix liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc maaih jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix naaic hnangv haaix nor? Wuov biauv mienh ndo wuov nyei, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic nor, jiu-baang hnangv haaix nor tengx ninh mbuo liuc leiz. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix naaiv benx yietc norm jienv nyei bun mbuo. Ndo wuov nyei, ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo hinc nyei sienx fim yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic, se gorngv maaih dorngx doix-dekc taux jiu-baang ni, mv doix jiu-baang dingc daaih nyei jauv ni, oix zuqc hatc, oix zuqc gorngv ninh mbuo nyei fai, fai cuotv-binc ninh mbuo. Naaiv benx jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix yaac qiemx zuqc dorh daaih gorngv taux yiem wuov gapv-jaaix bun jiu-baang. Leiz-baaix horqc caux ndo wuov sou-horngh nyei gapv-jaaix. Mbuo ndo wuov nyei njaaux Ging-Sou bun horqc saeng. Mv zeiz norm-norm jiu-baang maaih ndo wuov fin-saeng fai maaih ndo wuov horqc saeng gaux. Maaih deix maaih fin-saeng mv baac mv maaih horqc saeng daaih bun fin-saeng njaaux. Ndo wuov nyei maaih deix maaih horqc saeng camv nyei mv baac mv maaih fin-saeng. Leiz-baaix horqc se lengc jeiv nyei yiem leiz-baaix hnoi ndaangc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh aeqv, mbuo maaih hoqc Ging-Sou, ei hnyangx-jeiv fai maaih deix ei m'jangc ei m'sieqv, fai maaih deix ei ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv, haih mingh ndo, ndo wuov hoqc duqv ndo, maaih deix siang-sienx nyei hoqc, yiem ganh yiemc, ganh nzangh, ganh guanh, maaih ziex guanh. Leiz-baaix horqc naaiv haaix dauh maaih leiz njaaux? Lorz ndo wuov nyei leiz-baaix horqc nyei fin-saeng naaic, dongh haaix yiemc mienh, haaix nyungc mienh aeqv, puix duqv benx ndo wuov njaaux leiz-baaix horqc nyei fin-saeng. Mv deix naaiv yaac benx gapv-jaaix dongh jiu-baang oix zuqc dingc. Liuz aeqv, sou-horngh, hnangv mbuo ganh mv maaih sou, mbuo oix zuqc mingh ndo wuov lorz Janx nyei sou, sou-horngh fai sou-guv wuov. Oix zuqc ndo wuov nyei longc haaix nyungc sou njaaux, mv zeiz la'guaih da'faanh ndo wuov nyei mienh fiev daaih nyei sou njaaux taux ndo wuov sienx fim nyei jauv ziouc benx maaih lamh longc nyei sou naaic, maiv zeiz. Maaih deix ninh mbuo nyei gorn-ndoqv ganh nyungc gau, ninh mbuo sienx fim ganh nyungc gau. Ih jaax hnoi Jehovah Witness ndo wuov maaih ziex guanh nyei Janx fiev sou daaih nzueic gau, waac fangx nzueic gau. Mv baac ninh mbuo nyei sienx fim caux mbuo mv doix, mbuo gorn-ndoqv caux mbuo mv doix. Hnangv naaic mv gunv ninh mbuo mbenc duqv ndongc haaix longx, waac fangx ndongc haaix nzueic, mbuo mv haih dorh ninh mbuo nyei sou daaih njaaux yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz aqv. Hnangv naaic, leiz-baaix horqc, oix zuqc maaih leiz-baaix horqc nyei gapv-jaaix lorz fin-saeng ndo wuov daaih njaaux fu'jueiv. Liuz aeqv, mbuo longc nyei sou-horngh yaac oix zuqc horpc doix Ging-Sou, mv zeiz la'guaih dorh haaix nyungc sou daaih njaaux yaac duqv. Maaih deix ndo wuov nyei njaaux leiz-baaix horqc nyei fin-saeng njaaux dorngc Ging-Sou, liuz wuov bun fu'jueiv sienx dorngc, bun horqc saeng sienx dorngc. Maaih deix ndo wuov nyei ninh mbuo nyei maengc liemh mv puix, ninh mbuo benx dongh saeng nyei mienh. Aeqv, ninh mbuo mingh njaaux taux ndo wuov mingh njaaux Ging-Sou bun mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo ndongc haaix yaac oix gorngv nyei waac, porv mengh nyei waac. Maaih deix naaic ninh mbuo simv jienv deix zuiz mv gorngv, simv jienv deix jauv-louc mv njaaux. Fai maaih deix maiv haih simv jiex njaaux, ninh mbuo yaac njaaux duqv hei haic, njaaux daaih mv maaih wuonv nyei yietc nyeic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem naaic. Liuz aeqv, jiex daaih oix zuqc maaih lingh wuonh nyei gapv-jaaix. Yiem jiu-baang gu'nyuoz oix zuqc maaih lingh wuonh nyei gapv-jaaix, gorngv taux lingh wuonh nyei gapv-jaaix hnangv haaix nor ceix jiu-baang. Mv deix naaiv benx ndo wuov camv kang camv norm dorngx dongh wuov meih mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, lengc jeiv nyei se gorngv benx zunh doz mienh fai benx jiu-baang ziv sic mienh fai benx jiu-baang mienh gox, dorh mv deix jauv mingh hnamv. Se gorngv meih mbuo mv duqv jaa-ndaangc hnamv taux, mv duqv jaa-ndaangc mbenc ziangx, mv duqv jaa-ndaangc gorngv ziangx nor, meih mbuo zuqc jiez gorn aqv. Leiz-baaix nyei, yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, mbuo horpc zuqc dorh haaix nyungc daaih gorngv hnangv. Yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mbuo mv haih dorh haaix nyungc bieqc daaih gorngv. Beiv hnangv ndo wuov nyei baamh gen nyei jauv-louc fai Meiv Guoqv nyei waac heuc politics, Janx-Taiv waac heuc การเมือง, Janx-Laauv waac ndo wuov การเมือง. Mbuo dorh, mbuo haih dorh ndo wuov nyei haaix nyungc ndongc haaix nyei jangv nyei jauv dorh daaih taan, dorh daaih gorngv taux yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ndo wuov nyei การเมือง nyei jauv, ninh mbuo ndo wuov nyei zoux nyei sic, gorngv nyei za'eix, longc ziex nyungc za'eix yiem mv norm seix zaangc naaic, ndo wuov nyei maaih ziex nyungc longx nyei, mv baac mbuo oix zuqc ginv gorngv haaix nyungc mbuo haih dorh daaih box bun jiu-baang duqv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc box duqv. Mv zeiz nyungc-nyungc benx cuotv daaih ndo wuov zorpc jienv sienx fim gorngv. Sienx fim nyei buonc gengh oix zuqc liuc leiz taux sienx fim nyei jauv, maiv dungx lorpc zorpc. Maaih norm baav jiu-baang lorpc zorpc gau. Yiem ninh caux mbuo zoux leiz-baaix haiz mbuo maiv sung yietc deix lorpc zorpc gau. Ndau wuov nyei fu'jueiv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mv maaih gapv-jaaix bun ndau wuov nyei fu'jueiv gauh camv fu'jueiv-faix wuov deix, weic zuqc fu'jueiv naaic ninh mbuo maiv hiuv duqv taux dorh leiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv, o, mv norm ziangh hoc naaiv ndau wuov nyei yie zuqc zueiz dingc, yie zuqc yiem dingc, yie mv haih faaux wuov jiex naaic. Fu'jueiv gauh camv naaic ninh mbuo mv hnamv taux naaic, ninh mbuo mv gunv taux naaic. Da'faanh maaih doic zoux ninh mbuo ei jienv doic zoux. Liuz aeqv, buatc jiu-baang mv maaih sung-laamz yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Fu'jueiv oix tiux faaux tiux, oix tiux njiec tiux, oix zunc doic yiem naaic gu'nyuoz leiz-baaix dorngh ndau wuov mbuo zoux jienv mv zoux leiz-baaix ziangh hoc yie mv gorngv. Dongh zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc siou leiz, zaangv leiz, mbuoqc leiz, taaih leiz nyei ziangh hoc wuov, maaih deix domh mienh mv maaih yietc nyeic njaaux, mv maaih yietc nyeic dorh mbuo nyei fu'jueiv, liuz zoux bun maiv sung. Ndau wuov dorh nzung nyei mienh dorh jienv nzung, zunh doz nyei mienh zunh jienv doz, fu'jueiv daaih nyauv tin nyauv deic, nyiemv tin nyiemv deic, naauc tin naauc deic nyei. Ndau wuov meih zunc yie, yie zunc meih, meih caangv yie nyei ga'naaiv, yie caangv meih ga'naaiv, zoux bun lunc gau. Weic haaix diuc? Weic jiu-baang maiv maaih yietc nyeic, maiv maaih gapv-jaaix dorh ganh, dorh ganh nyei hmuangv doic, dorh jiu-baang. Buo yiemc. Maaih yietc nyeic dorh ganh, zaangv ganh. Maaih yietc nyeic dorh njaaux zaangv mbuo nyei hmuangv doic. Maaih yietc nyeic dorh njaaux jiu-baang. Liuz wuov mbuo buoqc zaangc ziouc daaih sung nyei haiz a'hneiv nyei, haiz maaih orn-lorqc hnyouv nyei buoqc zaangc bun Tin-Hungh, mbuo nyei sing-qiex, mbuo nyei qaqv, mbuo baaux nyei nzung naaic haiz jorm nyei bun cuotv daaih bun Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc dangv, mv maaih haaix nyungc laanh, mv maaih haaix nyungc la'nyauv. Naaiv benx nyungc zeiv gorngv taux gapv-jaaix bun jiu-baang. Liuz aeqv, setv mueiz daaih yie gorngv taux se zinh nyaanh nyei gapv-jaaix. Norm-norm jiu-baang oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem. Mienh muoz-doic, yie njaaux jiex camv nyei. Zornc zinh nyaanh bieqc fai zipv zinh nyaanh bieqc, ndau wuov nyei maaih longc cuotv. Zinh nyaanh mbuo jiu-baang nyei zinh nyaanh naaic, mbuo hnangv haaix nor zipv bieqc daaih liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor longc cuotv, longc mingh haaix bung, longc mingh haaix nyungc, liuz aeqv, siou liouh, ndau wuov nyei buo nyungc, ndau wuov zipv bieqc fai zornc bieqc, ndau wuov nyei da'nyeic longc cuotv, da'faam siou liouh, hnangv haaix nor siou mv deix nyaanh. Meih dauh baav jiu-baang mienh ba'laqc nyauv gau taux zinh nyaanh nyei jauv, dongh wuov zinh koux wuov dauh gengh ndau wuov nyei jiu-baang nyei nyaanh gengh japv jienv maiv bun longc cuotv. Kungx ndau wuov oix zipv bieqc, zipv bieqc, zipv bieqc, oix mienh fongc horc bieqc, fongc horc bieqc. Mv baac longc cuotv nyei ziangh hoc naaic gengh nietv ciqv nietv cunx nyei, gengh ndau wuov nyei zoux duqv aqc gau, longc Tin-Hungh nyei zinh nyaanh yaac longc duqv aqc gau, bun jiu-baang nyei gong yaac maiv haih cuotv, maiv haih hiaangx. Fai maaih deix yaac longc ba'laqc ndau wuov mv maaih gapv-jaaix oc. Oix longc haaix nyungc longc, ndau wuov oix maaiz haaix nyungc maaiz, ndongc haaix jaaix yaac da'faanh ndau wuov nyei buatc ndau wuov oix zuqc longc fai qiemx zuqc longc, oix zuqc longc aqv. Hnangv naaic oix zuqc maaih bouc. Oix zuqc maaih bouc zinh nyaanh yiem jiu-baang nyei jauv daan zinh nyaanh zornc bieqc fai zipv bieqc longc cuotv siou liouh mv deix buo kang mv doix-diuc, zungv zoux bun jiu-baang mienh maiv a'hneiv, zoux bun jiu-baang mienh maaih deix ninh mbuo mv fongc horc. Maaih jiu-baang mienh gengh maiv fongc horc aqv. Ndau wuov taux leiz-baaix hnoi yie bun deix baav diqv dien diqv dien hnangv, yie nyei ziepc buonc baeqv naaic yie mv bun aqv. Weic haaix diuc? Bun mingh buatc jiu-baang longc nyaanh maiv doix, buatc jiu-baang longc nyaanh maiv horpc, buatc jiu-baang maiv maaih gapv-jaaix, maiv maaih yietc nyeic longc zinh nyaanh. Liuz wuov zoux bun ziex dauh ndau wuov jiu-baang mienh maiv gaamv ndau wuov fongc horc fai maiv laengz fongc horc, maiv oix bun ninh mbuo nyei ziepc buonc baeqv bieqc. Liuz dorh ninh mbuo ziepc buonc baeqv mingh bun ganh bung, mingh bun ganh norm dorngx. Daaih zoux leiz-baaix taux siou nyaanh nyei ziangh hoc se mv jiex eix se dapv norm baav wuov siou nyaanh faang fai siou nyaanh mbuoqc mbuo naaic hnangv. Naaiv naaic mv deix se benx qorng-zeiv bun taux mbuo benx jiu-baang nyei bieiv zeiv nyei mienh fai div sic mienh gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang naaic. Meih mbuo mangc, maaih deix hnamv taux gorngv gapv-jaaix taux jiu-baang mv norm hoc-dauh naaiv mv longc jienv. Mv baac longc jienv gau bun mbuo. Mbuo mv maaih mv deix ndau wuov gapv-jaaix yietc nyeic zaangv jiu-baang tengx jiu-baang nor, zoux bun jiu-baang maiv haih wangc siangx faaux. Meih zunh doz ndongc haaix longx, meih njaaux Ging-Sou ndongc haaix longx, yie ndouv, gengh ndouv. Fin-saeng ndongc haaix guai, njaaux Ging-Sou ndongc haaix longx, ndau wuov nyei zunh doz ndongc haaix maaih mueix, mv baac meih maiv mbenc mv deix gorn-ndoqv, meih maiv mbenc mv deix ndau wuov nyei yietc nyeic bun jiu-baang maaih sung-laamz nyei jauv nor, ndongc haaix lunc nyei jauv ninh daaih yiem nyei. Maaih ziex kang ziex norm dorngx wuov, ndau wuov nyei mbuo buatc mv horpc zuqc maaih sic, ninh daaih maaih nyei. Weic haaix diuc? Mbuo maiv duqv liuc leiz ziex kang ziex norm dorngx dongh ei qiemx zuqc wuov. Naaiv laaiv aac, gorngv lauh ndaauv haic aqv, ndau wuov nyei oix zuqc dingh mbuo naaiv. Liuz wuov juiz ziangh hoc nzuonx bun meih bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv borqv mingh hnangv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei hoc-dauh. Bieqc naaiv norm hoc-dauh se benx yietc norm hoc-dauh dongh gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang, gapv-jaaix caux jiu-baang. Liuz lengc jeiv nyei fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc taux jiu-baang oc, bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux jiu-baang wuov joux waac ndaangc oc, gorngv jiu-baang naaic maaih hnyungv eix leiz oc. Maaih ziex dauh nzunc baav mbuo mv duqv porv mengh bun hiuv nor gorngv, o, jiu-baang naaic daaih wuov norm biauv wuov, dongh mbuo gomv daaih wuov norm leiz-baaix dorngh wuov oc. Gengh zien se oc, gorngv taux mbuo gorngv taux jiu-baang oc, mbuo heuc jiu-baang. Jiu-baang se dongh naaiv dongh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ih muonz mbuo duqv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx ndaangc oc. Jiu-baang se benx sienx Yesu nyei mienh oc. Jiu-baang se maaih Yesu zoux jiu-baang nyei nqorngv oc. Liuz aqv, jiu-baang yietc zungv sienx Yesu nyei mienh se jiu-baang gapv jienv oc, benx Yesu nyei sin. Jiu-baang se benx Giduc nyei hmuangv doic. Mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, benx haaix fingx, hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, mv zeiz Yiutai hnangv oc, Janx, Mienh, fingx-fingx, la'hec oc, Aqv^kaa fai baeqc fai ndopv, hnangv haaix nor nyei mienh, da'faanh gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yietc zungv maaih juangc yietc dauh Die, juangc mbuo nyei Die se Tin-Dorngh Diex, Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Liuz mbuo yaac juangc benx yietc norm sin oc. Jiu-baang se benx Giduc nyei hmuangv doic. Hnangv nor mbuo cingx daaih, mv gunv mbuo buangh, da'faanh haiz gorngv sienx Yesu mienh, mbuo haiz zuoqc gorngv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx yietc norm sin, mbuo benx yietc biauv mienh, mbuo benx yietc norm hmuangv doic. Mbuo nyei Die se Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor se benx fin-saeng duqv jiez gorn porv mengh taux deix gorngv taux jiu-baang se haaix nyungc oc. Maiv gunv oc, hnangv naaiv nor mbuo duqv bieqc hnyouv taux naaiv ndaangc liuz mv nzunc aqv, mbuo aengx juangc jienv mangc taux gorngv taux gapv-jaaix, yietc kang yietc kang jiex nyei gapv-jaaix oc. Nor gorngv buatc da'yietv kang ndaangc, dongh mbuo gorngv deix dien ndaangc se gorngv taux jiu-baang naaiv joux waac ndaangc. Gorngv jiu-baang naaic mv zeiz dongh wuov norm biauv, mv zeiz dongh wuov norm biauv, se benx mienh. Mv baac fin-saeng gorngv ga'jangv naaic laah, fin-saeng gorngv ga'jangv naaic, gorngv taux jiu-baang naaic, gorngv sienx fim yaac benx yietc norm jiu-baang. Sienx fim yaac benx yietc buonc nyei jiu-baang. Hnangv gorngv Ging-Sou yaac daaih yiem wuov jiu-baang. Mbuo daaih gorngv funx Ging-Sou, jiu-baang naaic ninh zorpc zuqc ceng nyungc haic, mv zeiz daan mbuo mienh hnangv. Gorngv taux mbuo sienx fim nyei jauv naaic benx jiu-baang, gorngv taux Ging-Sou, gorngv taux zoux leiz-baaix fai gorngv taux zunh doz nyei jauv yietc zungv naaiv zorpc zorpc jienv naaiv benx jiu-baang nyei. Mv gorngv taux Ging-Sou horpc fai gorngv taux mbuo lingh wuonh fai mv gorngv taux zinh nyaanh nuqc zinh nyaanh jauv, mv deix yietc zungv naaiv zorpc jienv benx norm jiu-baang. Mv zeiz gorngv daan mienh dongh haiz yangh jauv gorngv waac wuov deix hnangv oc. Dongh wuov mbuo nyungc zeiv dongh mbuo zoux juangc jienv mbuo fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc, naaiv jiu-baang ndau wuov mbuo gapv jienv zoux yietc zungv naaic fei funx jiu-baang deix naaic zuqc maaih gapv-jaaix nyei nor maah. Ninh mbuo buatc maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Liuz naaiv aengx taux ndau wuov, ih buatc fin-saeng gorngv taux jiu-baang, taux sienx fim jauv naaic mbuo za'gengh oix zuqc faix fim taux naaiv deix jauv weic zuqc jiu-baang naaic yie naaiv, mbuo gorngv yie naaiv norm baamh gen nyei jiu-baang naaic za'gengh maaih sienx ziex nyungc camv gorx. Gorngv maaih jiu-baang mv maaih gapv-jaaix naaic mbuo haih yangh dorngc jauv nyei, mbuo zuqc maaih gapv-jaaix. Hnangv gorngv baav jienv mbuo fai torngv jienv mbuo, mbuo haih yangh duqv horpc jauv oc. Naaiv se Ging-Sou se haaix nor dorh jienv mbuo mingh yangh duqv horpc jauv. Mv zeiz nor mbuo sienx fim za'gengh haih mingh dorngc camv aqv. Laanh ih hnamv daaih meih ziex nyungc sienx fim caux yie sienx fim naaic maaih corc maaih camv fih hnangv lorqc. Mv nangc maaih fih hnangv. Gorngv mbuo sienx fim mv baac maaih nyungc baav naaic mv nangc fih hnangv. Liuz naaiv aengx gorngv taux ndau wuov, dongh ninh mbuo ganh nyungc nyei jauv naaiv gengh fatv za'gengh camv haic. Mbuo zuqc mbungh longx deix jauv gorngv taux sienx fim nyei jiu-baang. Dinh nor leiz-baaix naaiv hnamv daaih fin-saeng porv muonc taux norm hoc dauh mv bei lorqc, se gorngv taux sienx fim nyei jiu-baang. Laaix. Zeiz nyei, ga'kaeqv naaiv mbuo laengz jienv nyei a'jang fin-saeng duqv caeqv nqoi daaih oc, gorngv taux gapv-jaaix, gapv-jaaix caux jiu-baang maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih mbu'ziex kang a'jang fin-saeng duqv gorngv taux gorngv longc jienv jiex yiem jiu-baang gapv-jaaix nyei, gapv-jaaix caux jiu-baang sienx fim nyei gorn-ndoqv caux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac caux sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic longc jienv jiex yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz oc. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv mv maaih gapv-jaaix oc, la'guaih mingh zorqv haaix ndau sou daaih longc, zorqv yiem haaix buonv sou daaih longc nor, mv duqv oc. Hnangv naaic nor, Ging-Sou mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic oix zuqc zorqv yiem Ging-Sou cuotv daaih hnangv oc. Nduqc buonv sou dongh mbuo haih dorh daaih longc duqv yiem mbuo nyei jiu-baang benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv se Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic nor, maaih deix gorngv, O, mv dauh fin-saeng njaaux. Se gorngv fin-saeng njaaux mv doix Ging-Sou yaac longc mv duqv, dorh daaih benx sienx fim nyei gorn-ndoqv mv duqv oc. Hnangv naaic nor, mv gunv yietc zungv nyungc-nyungc naaiv mbuo oix zuqc zorqv yiem Ging-Sou nyei waac daaih. Hnangv naaic nor gorngv longx haic oc, fin-saeng duqv gorngv taux ih muonz huv porv mengh. Gengh zien nor mbuo hnangv jangx gorngv, mbuo longc mbuo bieqc hnyouv nyei mv baac mbuo mv duqv gorngv mv duqv longc taux gapv-jaaix naaiv joux waac. Mv baac ih muonz fin-saeng dorh naaiv joux waac daaih bun mbuo duqv hnamv taux, bun mbuo aengx hnamv daaih dongh mv mingh doqc Ging-Sou horqc wuov deix fai benx jiu-baang doic wuov deix nor, ziouc haih bieqc hnyouv taux jiu-baang aengx gauh camv deix oc. Bieqc hnyouv taux gorngv jiu-baang se haaix nyungc, a'jangc mbuo duqv bieqc hnyouv taux jiu-baang se mbuo ganh aqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, sienx Tin-Hungh nyei guanh mienh aqv. Liuz lengc jeiv nyei gapv-jaaix caux yietc kang yietc kang nyei jauv dongh fin-saeng ih muonz lengc jeiv nyei porv mengh bun mbuo duqv buatc taux gapv-jaaix gorngv taux a'jangc jienv jiex se oc, wuov sienx fim nyei gorn-ndoqv jiu-baang doic jangx jienv oc. Se gorngv ganh dauh fin-saeng fai ganh dauh mienh oc, yiem haaix norm guoqv dorh nyaanh daaih ndongc haaix camv, mv baac se gorngv ninh mbuo dorh gorngv daaih maiv doix Ging-Sou, maiv zeiz zorqv yiem Ging-Sou cuotv daaih nor, mbuo maiv haih zipv longc mv duqv. Liuz aengx fin-saeng gorngv jiu-baang nyei leiz caux zoux leiz-baaix nyei jauv oc, se oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Mbuo dingc jienv dunx jienv ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc benx haaix nyungc oc, jiez gorn baaux nzung fai, daux gaux fai oc, zunh doz fai, yaac zunh doz yaac mbuo yaac maaih yietc nyeic nyei oc. Gorngv, O, ziangh hoc ndongc haaix ndaauv fai oc, ndongc haaix nangv fai, mbuo yaac maaih yietc nyeic oc. Naaiv gorngv taux oix zuqc maaih naaiv deix gapv-jaaix, mv gunv yiem jiu-baang gu'nyuoz ziangh hoc zoux leiz-baaix oc. Liuz maaih deix gorngv, maaih deix naaiv se dongh wuov gauh camv nor mbuo mienh nyei jiu-baang nor mv nangc maaih, mv baac nzunc baav janx nyei gorngv, O, Singx Lingh dorh zunh doz i norm ziangh hoc. Naaiv mv zeiz Singx Lingh dorh, naaiv ganh dorh ganh naaiv nyungc. Liuz zoux bun mienh, mv zeiz zoux bun mienh a'hneiv, zoux bun mienh youx naaic, mv zeiz Singx Lingh dorh oc. Liuz mbuo buatc gorngv oix zuqc maaih gapv-jaaix. Liuz caux jienv gorqv-zeic nyei gapv-jaaix se yietc dauh yietc dauh dongh mbuo duqv paaiv daaih bun ninh mbuo zipv zoux nyei buonc gong, dauh baav fai yietc i dauh dongh ninh mbuo zipv zoux nyei oc. Naaiv yaac maaih gapv-jaaix longx haic oc. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix, leiz-baaix horqc caux sou horngh nyei gapv-jaaix oc, lingh wuonh nyei gapv-jaaix, zinh nyaanh nyei gapv-jaaix longx haic oc. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo ih muonz daaih laengz zingh nyei mangc taux ga'kaeqv naaiv deix gapv-jaaix longc jienv haic oc. Hnangv naaiv nor. Laaix tipv dien gorngv taux wuov mangc gorngv, nungc yiem Ging-Sou daaih zeix la'horpc nyei mv baac dongh ninh mbuo njaaux jaav nyei deix yiem ninh mbuo daaih dorh jienv daaih hopv mv buonv Ging-Sou. Ninh mbuo daaih hopv mbuo mv buonv Ging-Sou, daaih mbuo hopv jienv mv buonv Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo sienx fim mv fih hnangv. Ninh mbuo doqc Ging-Sou naaic, hnangv gorngv ninh mbuo ginv longc, joux baav longc, joux baav waac ninh mbuo ginv longc, joux baav waac ninh mbuo guangc nqoi. Hnangv nor yaac maaih camv. Ninh naaiv, mbuo zuqc mangc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, sienx fim nyei gorn-ndoqv za'gengh longc jienv aqv. Ging-Sou zeiz nyei lorqc, Ging-Sou mv baac, daaih doqc buonv Ging-Sou mv baac mienh nyei sienx fim, mienh daaih daaih longc nor mv fih hnangv, mbuo zuqc faix fim taux deix dorngx. Liuz naaiv zanc laanh ndau wuov mbuo naaiv gorngv haaix norm go gorngv taux mbuo Taiv deic mv baac maaih guanh nor ninh mbuo gorngv Ging-Sou ziangh buonv hoz nyei naaic, mv baac ninh gorngv benx benx Tin-Hungh nyei waac wuov deix nor se maaih mv ziex buonv, maaih mv ziex joux. Ninh mbuo kungx funx longc gorngv Tin-Hungh nyei waac nor se benx zuqc ndau wuov biei buonv wuov, กิตติคุณสี่เล่ม mbuo mienh waac hiuv laaix? Biei buonv kuv fienx oc. Biei buonv kuv fienx fai? Kuv fienx. Kuv fienx aqv. Ninh mbuo funx gorngv m'deix biei buonv naaic nor, dongh ndau wuov Yesu gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv benx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Liuz nor cuotv liuz wuov deix ninh mbuo gorngv mv zeiz. Ninh mbuo gorngv wuov deix naaic benx hnangv gorngv fiev ndau wuov benx zuqc hnangv gorngv gouv fai ndau wuov sic nyei jauv fai nor, ninh mbuo funx benx hnangv nor, mv funx benx gorngv Tin-Hungh nyei waac nor. Ninh mbuo gorngv, naaiv ninh mbuo, naaiv maaih yietc guanh yiem yie mbuo Taiv deic oc, maaih yietc guanh yiem yie mbuo Taiv deic, ninh mbuo hnangv nor sienx. Dongh mbuo laah dongh mbuo caux ninh nzaeng douc ndau wuov. Hnangv naaiv nor, mv baac mbuo sienx se gorngv Ging-Sou naaic, zien-zien nor loz Ging-Sou maaih ziex joux waac, maaih ziex joux waac gorngv Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh nyei waac se hnangv nor nor, mv baac ninh mbuo mv sienx. Mbuo zuqc faix fim. Nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, laengz jeiv nyei mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hnangv haaix nor, tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo haic oc. Ih ganh nyei nza'hmien buonc nor buatc gorngv za'gengh tengx duqv mbuo liuz, aengx haih bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux yietc nyeic, bieqc taux mbuo nyei jiu-baang nyei yietc nyeic fai mbuo nyei jiu-baang nyei gapv-jaaix, oix zuqc maaih yietv maaih nyeic maaih gapv-jaaix nyei, yietc nyungc yietc nyungc kang-kang gong oc. Hnangv naaiv nor maaih gapv-jaaix weic haaix nyungc? Weic haih bun nyungc-nyungc longx cuotv, yietc nzingc cuotv horpc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Laengz jeiv gorngv taux jiu-baang nor mbuo zoux cuotv daaih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yaac bun mbuo sienx, yietc zungv sienx nyei mienh duqv zipv fuqv. Naaiv se benx dongh mbuo jiu-baang horpc zuqc zoux cuotv nyei. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, ih muonz dongh mbuo nyei ziangh hoc duqv gapv jienv juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz hoqc hiuv ih muonz daauh kang, ih muonz nyei daauh kang dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv gapv-jaaix caux jiu-baang. Fin-saeng gorngv, mv zeiz ih muonz hnangv, yietc muonz naaiv dorngx oc, nongc camv muonz nyei oc, dorh jienv mbuo mingh hoqc hiuv mangc gaax, aengx mangc jienv mingh hnamv daaih ziex nyungc yiem mbuo yiem jiu-baang mbuo haih duqv aengx hoqc hiuv camv jienv faaux, camv jienv faaux oc. Liuz aeqv, maaih hnangv oc, naaiv dauh ชมพูนุช gorngv, o, tengx duqv haic oc, tengx duqv hnamv oc, maaih ziex nyungc nyei hnamv cuotv daaih longx haic nyei jauv. Dorh mingh zoux paan gaax laengz zingh fin-saeng mbuo oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun camv-camv nyei. Yie ganh mv dauh San Muih, San Muih ninh gorngv, yie ganh benx zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx oc. Zeiz nyei oc, mbuo dauh dauh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh duqv muangx jienv oc, liuz zatv mba'ndoqc nyei, zatv mba'nziu fiev nzaangc fiev waac bieqc daaih oc, bun taux mbuo juangc jienv oc duqv hoqc hiuv. Liuz laengz jeiv nyei, ih muonz a'jang oc, nqa'haav laai wuov, maaih dauh duqv fiev deix daaih gorngv oc, tov daux gaux weic oc. Ninh nyei, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh maa oc, ninh maa heuc Zeuz M'Zaih, benx jaaiv nyei mbungv, jaaiv nyei mbungv-fim nqaai nor oc, hnangv naaiv nor. Jaaiv nyei mbungv-fim nqaai liuz zoux jienv naaic, mv haih yangh jauv, bueix jienv wuov coux hnangv nor, hnangv naaiv nor oc. Liuz aeqv, tov daux gaux weic, daux gaux weic naaiv dauh Zeuz M'Zaih oc, Zeuz M'Zaih dorc dongh ninh jaaiv oc, benx jaaiv nyei mbungv-fim nqaai liuz maiv haih yangh jauv, bueix jienv coux hnangv nor. Tov daux gaux weic a'jang wuov dauh oc, Meih Jaaux yaac duqv fiev daaih gorngv laengz zingh oc, laengz zingh duqv daux gaux weic ninh jiex daaih wuov oc, ninh nyei zaux mun oc, ninh nyei zaux mun wuov oc, ih zanc duqv haiz longx faaux deix nor, longx faaux nyei, laengz zingh oc. Zaux nyei haaix norm dorngx mv bei nor, Laaih aengx maaih ndau wuov, aengx maaih dauh ndau wuov, maaih i dauh lorqc, yie buatc ndau wuov, Meih Uv Yienc fai Meih Uv Yien mv bei, ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei sieqv oc. Ninh sieqv mv longx, daux kouv nyei oc, ninh sieqv za'gengh mv longx, daux kouv nyei. Daux gaux weic deix ninh nyei sieqv nor ninh gorngv. Aengx caux dauh Naanc Waanh Dien mv bei, ninh gorngv benx Naanc Waanh Dien lorqc. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic heuc ndau wuov M'Naix, ih zanc yiem ndiev ndie-sai biauv. Naaiv haiz ninh fiev deix gorngv yie doqc mv dorngc naaiv, daaih benx gorngv wuom-nzuih maaih nziaamv. Gorngv taux wuom-nzuih maaih nziaamv hnangv daaih hopv fai haaix nor maaih nziaamv cuotv yiem wuov jaang fai, ninh buatc haiz gorngv maaih nziaamv nyei nor. Hnangv nor se mv dauh heuc M'Naix nor oc, ninh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic heuc daaih yiem M'Naix. Aengx caux dauh ndongc wuov Jiem Li mv baac heuc mbuo tengx daux gaux weic deix ninh zaux wuov. Hnangv nor yie buatc se maaih Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin. Naaiv setv mueiz oc, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se dingh nzengc naaiv nor tov setv mueiz aengx bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc, dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih oc. Liuz aengx tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, yiem naaiv muangx nyei mienh duqv zipv en duqv zipv fuqv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo gaux longc yiem norm-norm gong-bou kang-kang gong-ginc, dongh Ziouv Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo duqv bun buonc yie mbuo juangc jienv liuc leiz. Yie mbuo ih muonz hoqc nyei coqv jiez gorn hnangv yie mbuo gorngv duqv camv zoqc, yie mbuo yaac juix bun Ziouv ganh dorh mingh benx ndie, benx buonc yiem mienh muoz-doic nyei sienx fim. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yietc zungv Ziouv nyei waac hnangv mbiungc duih njiec daaih liemh mv norm baamh gen ei yie mbuo qiemx zuqc longc nqaai nyei qangx fai yiem nqaai nyei gorngv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, ih zanc yie mbuo duqv zipv waac daaih maaih deix maaih baengc yiem mbong-fim, daanh meih mbungv mbong-fim nqaai, maaih deix mun benx jaaiv nyei baengc, maaih deix benx buonv-sin nyei baengc, maaih deix benx hnopv cuotv nziaamv fai kaqc cuotv nziaamv yiem wuom-nzuih, fai mv gunv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo maaih mv deix ziex nyungc baengc hoic jienv ninh mbuo. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mau haic. Yie mbuo hungh heic nyei mun, yie mbuo nyei hnyangx-jeiv gox jienv daaih, yie mbuo yaac maaih ziex nyungc baengc zunc gan jienv daaih. Yie mbuo mau nyei ziangh hoc, yie mbuo kouv nyei ziangh hoc, yie mbuo jouh lorz meih hnangv. Maaih deix yaac maiv haih duqv njiec mungv mingh buangh ndie-sai, weic zuqc qiemx zinh qiemx nyaanh, jauv dauh yaac go. Njiec taux mungv mingh buangh ndie-sai yaac maiv maaih zinh maiv nyaanh mingh koi ndie-zinh, koi ndie-sai nyei zinh, zoux bun ziex dauh gengh mv mbienc yietc deix. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, meih yaac benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih yaac benx yie mbuo nyei ndie-sai, dongh hiuv duqv yie mbuo gauh longx, bieqc hnyouv taux yie mbuo baamh mienh nyei baengc, baamh mienh nyei maengc gauh toux jiex ndie-sai haih zaah duqv cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv wuov dauh, dongh maaih laengz nyei ngaengc waac bun yie mbuo wuov dauh, yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo mouz laanh mienh, mouz norm qangx, mouz norm ziangh hoc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juix yietc zungv bun Zaangc Diex dongh maaih buonv-sin maiv wangc siangx, m'zing mangc mv njang fai m'normh mbui fai dongh wuov hnamv camv fai bieqc dorngc hnyouv fai zuqc haeqv fai hnyouv nzauh hnyouv huaang nyei, yietc zungv dongh yie mbuo zungv lorz mv duqv waac gorngv mv cuotv nyei baengc wuov bun Ziouv. Ziouv ganh mangc mouz laanh mienh, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv mouz laanh mienh, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, yiem buangv lungh ndiev, yiem Meiv Guoqv deic-bung, Laauh deic, Taiv deic, Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Faah Guoqv ziex norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh haiz Ziouv nyei waac wuov deix, dongh zipv Ziouv nyei waac wuov deix, Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh ganh dau ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Tin-Hungh ganh winh nzuonx bun dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Se gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc ziqc zuiz meih, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv benx ging-borqc nyei jauv, yie mbuo yaac benx hingh jiex nyei mienh, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, hatc jienv Saadaan, hatc jienv hieh guaiv mienv, mv bun ninh daaih nyauv, mv bun ninh daaih zoux hoic, mv bun ninh daaih zoux cunv zoux doqc Ziouv nyei naamh nyouz oc. Bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv gorx-youz hingh jiex ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei nyungc-nyungc baengc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Dorh jiex haic meih, yie mbuo duqv juangc jienv longc Ziouv nyei qaqv dorng mbuoqc naaiv aqv. Yie mbuo dingh njiec, maaih deix se aengx borqv jienv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm, maaih deix se duqv dingh njiec hitv kuonx aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei gong. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh laai, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, duqv benx heuc qaqv yiem naaiv. Hnangv naaiv nor, dinh norm leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv borqv jienv mingh. Ih hnamv daaih Iu-Mienh ndau wuov muangx dienx taaih mienh camv dauh naaiv, ninh mbuo duqv muangx taux jiu-baang nyei gapv-jaax naaiv, ninh mbuo daaih mingh longc hnyouv jiu-baang nor. Mienh muoz se gorngv buatc mienh, mienh gorngv buatc meih nyei, o, meih fiem-fingx fai dingh nyungc tiuv nyei hnangv loz nor, mbuo ninh mbuo oc gorngv yie muangx yiem dienx taaih daaih nor. Nor se mbuo se nziex nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh mbuo yietc zungv oc. Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng caux laaih. Laaih nor mbuo bye bye mienh mbuox oc. Nor mbuo bye bye mienh mbuox, mbuo haaix laaih mbuo muangx diuh nzung. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei oc, bye bye. Yie hiuv dingc Yesu hnamv yie, Ziouv ganh laengz Ziouv maengc weic yie. Yie nyei zuiz Ziouv duqv nzaaux nzengc. Yie hiuv dingc dongh yie duqv njoux, dongh jiex daaih yie se zuiz-mienh. Ziouv ganh laengz zuov yie nzuonx daaih. Ziouv Yesu nyei en hlo haic, ninh zungv fungx daaih taux bun ninh. Haaix dauh gaengh jienv sienx Yesu, wuov dauh cingx duqv yietc liuz maengc, duqv yiem mingh taux yietc liuz. Yiem tin-dorngh gengh njien-youh haic. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc buangh naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv goiv yienc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic, tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx,